Klei mrâo mrang jăk tui si Markôs. Kdrêč 1. Klei Yôhan pô ngă ƀaptem mtô. Êlan 1. Klei mphŭn dơ̆ng kơ klei mrâo mrang jăk kơ Yêsu Krist, Anak Aê Diê. 2. Tui si klei čih leh hlăm hdruôm hră khua pô hưn êlâo Êsai: Nĕ anei, kâo tiŏ nao pô hưn klei kâo êlan kơ ih, pô srăng mkra êlan kơ ih. 3. Mâo asăp mnuih hưn kraih hlăm kdrăn tač: Mkra bĕ êlan Khua Yang, ngă bĕ bi kpă êlan ñu. 4. Y-Yôhan pô ngă ƀaptem hriê hlăm kdrăn tač mtô leh anăn ngă ƀaptem kơ hlei pô kmhal kơ klei soh čiăng mâo klei pap brei. 5. Jih čar Yuđa leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ƀuôn Yêrusalem nao kơ ñu. Diñu hưn klei soh leh anăn brei Yôhan ngă ƀaptem kơ diñu hlăm êa krông Yurdan. 6. Yôhan hơô ao mlâo aseh samô, leh anăn ñu huă hdrăng k'iêng klĭt, ñu ƀơ̆ng ktuôp leh anăn êa hnuê dliê. 7. Ñu mtô snei: Sa čô srăng hriê êdei ti kâo jing myang hĭn kơ kâo, leh anăn kâo amâo năng ôh kkui kleh klei klĭt juă ñu. 8. Kâo ngă ƀaptem kơ diih hŏng êa, ƀiădah ñu srăng ngă ƀaptem kơ diih hŏng Yang Mngăt Jăk. Yôhan ngă ƀaptem kơ Yêsu. Satan duah mplư Yêsu. Êlan 9. Hlăk anăn Yêsu hriê mơ̆ng ƀuôn Nasaret čar Galilê, leh anăn brei Yôhan ngă ƀaptem kơ ñu hlăm êa krông Yurdan. 10. Êjai Yêsu kbiă mơ̆ng êa, ñu ƀuh phung adiê pŏk mdah, leh anăn Yang Mngăt Jăk trŭn ti dlông ñu msĕ si sa drei mgăm. 11. Leh anăn mâo asăp blŭ mơ̆ng adiê lač: Ih jing Anak kâo khăp êdimi, hlăm ih kâo mâo klei mơak snăk. 12. Bhiâo riâo rit Yang Mngăt Jăk mtrŭt Yêsu kbiă nao kơ kdrăn tač. 13. Ñu dôk hlăm kdrăn tač 40 hruê, leh anăn tŭ klei Satan mplư ñu. Ñu dôk mbĭt hŏng hlô dliê, leh anăn phung dĭng buăl jăk Aê Diê đru ñu. Yêsu iêu pă čô mnuih trah kan. Êlan 14. Leh arăng mă krư̆ Yôhan, Yêsu nao kơ čar Galilê mtô klei mrâo mrang jăk Aê Diê. 15. Ñu lač: Ênuk Aê Diê bi kčah truh leh, leh anăn ƀuôn ala mtao Aê Diê giăm leh. Kmhal hĕ bĕ kơ klei soh leh anăn đăo kơ klei mrâo mrang jăk. 16. Êjai Yêsu găn ktuê hang êa ksĭ Galilê, ñu ƀuh Simôn leh anăn Andrê adei Simôn, digơ̆ dôk dhiăng ñuăl hlăm êa ksĭ, kyuadah digơ̆ jing mnuih trah yao. 17. Yêsu lač kơ digơ̆: Tui hlue kâo bĕ, leh anăn kâo srăng mjing diih mnuih trah mnuih. 18. Bhiâo riâo rit digơ̆ lui ñuăl digơ̆ leh anăn tui hlue ñu. 19. Tơdah ñu nao kbưi ƀiă, ñu ƀuh Yakơ anak êkei Sêbêdê leh anăn Yôhan adei gơ̆, digơ̆ dôk hlăm čhŏng msir ñuăl. 20. Yêsu iêu digơ̆ mtam, leh anăn digơ̆ lui ama digơ̆ Sêbêdê hlăm čhŏng mbĭt hŏng phung dĭng buăl mưn, leh anăn digơ̆ tui hlue Yêsu. Yêsu suôt yang jhat. Êlan 21. Diñu nao kơ ƀuôn Kapernum, leh anăn ti hruê sabat Yêsu mŭt mtam hlăm sang bi kƀĭn Yuđa leh anăn mtô. 22. Digơ̆ bi kngăr kơ klei ñu mtô, kyuadah ñu mtô kơ digơ̆ msĕ si sa čô mâo kơhưm, amâo djŏ msĕ si phung khua čih hră ôh. 23. Leh anăn bhiâo riâo rit mâo hlăm sang bi kƀĭn Yuđa digơ̆ sa čô mnuih mâo yang jhat čhŏ dôk hlăm ñu. 24. Leh anăn gơ̆ ur snei: Ơ Yêsu ƀuôn Nasaret, ya klei ih mâo hŏng hmei? Ih hriê bi rai hmei hĕ? Kâo thâo leh hlei ih jing, Pô Doh Jăk mơ̆ng Aê Diê. 25. Ƀiădah Yêsu ƀuah ñu lač: Dôk ñăt leh anăn kbiă bĕ mơ̆ng mnuih anei. 26. Leh anăn yang jhat čhŏ bi kñhăk asei mlei gơ̆ ur kraih leh anăn kbiă mơ̆ng mnuih anăn. 27. Jih jang diñu bi kngăr leh anăn bi êmut hdơ̆ng diñu lač: Ya klei anei lĕ? Sa klei mtô mrâo mơ̆? Ñu mtă hŏng klei kơhưm wăt kơ phung yang jhat čhŏ, leh anăn diñu gưt mơh. 28. Leh anăn klei hing ang ñu arăng hmư̆ mtam tar ƀar krĭng jŭm dar čar Galilê. Yêsu bi hlao lu mnuih. Êlan 29. Bhiâo riâo rit, diñu kbiă mơ̆ng sang bi kƀĭn Yuđa, leh anăn mŭt hlăm sang Simôn leh anăn Andrê mbĭt hŏng Yakơ leh anăn Yôhan. 30. Kmha mniê Simôn dôk đih êngoh, diñu hưn mtam kơ Yêsu klei gơ̆ êngoh. 31. Yêsu nao mă kngan gơ̆, rŭ brei gơ̆ kgŭ, gơ̆ hlao êngoh mtam, leh anăn gơ̆ đru bruă diñu. 32. Tlam anăn ti yang hruê lĕ, arăng atăt ba kơ Yêsu jih jang phung ruă duam leh anăn phung mâo yang jhat dôk hlăm digơ̆. 33. Jih jang mnuih hlăm ƀuôn anăn bi kƀĭn ti anăp ƀăng bhă. 34. Yêsu bi hlao lu mnuih mâo klei ruă mdê mdê, leh anăn suôt lu yang jhat. Ñu ghă phung yang jhat blŭ kyuadah diñu thâo kral ñu leh. Yêsu mtô hlăm čar Galilê. Êlan 35. Aguah mgi ưm, ăt dôk mmăt, Yêsu kgŭ leh anăn kbiă nao kơ anôk hjăn, leh anăn ñu wah lač tinăn. 36. Simôn leh anăn phung mbĭt hŏng gơ̆ tui duah Yêsu. 37. Digơ̆ ƀuh ñu leh anăn lač kơ ñu, Jih jang mnuih tui duah ih. 38. Ñu lač kơ digơ̆, Brei drei nao kơ ƀuôn jĕ giăm čiăng kơ kâo dưi mtô tinei tinăn msĕ mơh, kyua kơ klei anăn yơh kâo hriê. 39. Leh anăn Yêsu nao tar ƀar čar Galilê, mtô hlăm sang bi kƀĭn Yuđa, leh anăn suôt phung yang jhat. Yêsu bi hlao mnuih djŏ phŭng. Êlan 40. Mâo sa čô mnuih djŏ phŭng nao kơ Yêsu, gơ̆ buôn leh anăn lač kơ ñu, Tơdah ih čiăng, ih dưi bi doh kâo. 41. Yêsu mâo klei pap yơr kngan ruêh gơ̆ leh anăn lač kơ gơ̆, Kâo čiăng mơh, jing doh bĕ. 42. Bhiâo riâo rit phŭng gơ̆ hlao, leh anăn gơ̆ jing doh. 43. Yêsu brei gơ̆ wĭt mtam leh anăn mtă kơ gơ̆ hŏng klei ktang. 44. Răng bĕ, đăm hưn klei anei kơ arăng ôh, ƀiădah nao bi êdah ih pô kơ khua ngă yang, leh anăn myơr mnơ̆ng kyua klei bi doh ih tui si Môis mtă leh, jing klei hưn bi sĭt kơ phung ƀuôn sang. 45. Ƀiădah gơ̆ kbiă leh anăn dơ̆ng yăl dliê leh anăn hưn klei anăn tar ƀar. Kyuanăn Yêsu amâo lŏ dưi mŭt êngiê hlăm sa boh ƀuôn, ƀiădah dôk hlăm anôk tač ti êngao ƀuôn, leh anăn phung ƀuôn sang nao kơ ñu mơ̆ng jih jang anôk jŭm dar. Kdrêč 2. Yêsu bi hlao mnuih wiên. Êlan 1. Leh êgao đa đa hruê, ñu lŏ wĭt kơ ƀuôn Kapernum, leh anăn arăng thâo ñu dôk hlăm sang. 2. Mâo lu mnuih bi kƀĭn bŏ sang tơl amâo lŏ mâo anôk kơ digơ̆ ôh, wăt ti anăp ƀăng bhă sang kăn mâo rei, leh anăn Yêsu dôk mtô klei Aê Diê blŭ kơ digơ̆. 3. Mâo đa đa mnuih hriê mbĭt hŏng pă čô êkei kkung ba sa čô êwiên kơ ñu. 4. Tơdah digơ̆ amâo dưi nao giăm Yêsu ôh, kyuadah lu đei mnuih, digơ̆ ƀoh čuôr găp ti dlông Yêsu leh mâo ƀăng, diñu mtrŭn êñuê buk mnuih wiên anăn đih. 5. Tơdah Yêsu ƀuh klei đăo digơ̆, ñu lač kơ pô êwiên: Ơ dam, klei soh ih pap brei leh. 6. Mâo đa đa khua čih hră dôk gŭ tinăn leh anăn êmuh hlăm ai tiê diñu: 7. Si ngă mnuih anei blŭ snăn? Ñu blŭ mgao hŏng Aê Diê, hlei dưi pap brei klei soh? Knŏng hjăn Aê Diê yơh. 8. Bhiâo riâo rit Yêsu thâo hlăm klei mĭn ñu kơ phung anăn bi êmuh hlăm klei mĭn, leh anăn ñu lač kơ diñu: Si ngă diih bi êmuh hlăm ai tiê diih msĕ snăn? 9. Ya klei ênưih hĭn, lač kơ pô êwiên: Klei soh ih arăng pap brei leh, amâodah lač: Kgŭ bĕ ih, mă êñuê buk ih leh anăn êbat? 10. Ƀiădah čiăng kơ diih dưi thâo kơ Anak Mnuih mâo klei dưi pap brei klei soh ti lăn ala, ñu wir lač kơ pô êwiên. 11. Kâo lač kơ ih, kgŭ bĕ, mă ba añuê buk ih leh anăn wĭt kơ sang. 12. Pô êwiên kgŭ mtam, mă añuê buk ñu leh anăn kbiă mơ̆ng anăp jih jang phung anăn. Snăn jih jang diñu bi kngăr leh anăn bi mni kơ Aê Diê, lač: Drei amâo tuôm ƀuh ôh klei msĕ snei. Yêsu iêu Y-Lêwi. Êlan 13. Yêsu lŏ kbiă nao ti hang êa ksĭ, leh anăn jih jang phung lu bi kƀĭn jŭm dar ñu, leh anăn ñu mtô kơ digơ̆. 14. Êjai Yêsu găn tinăn, ñu ƀuh Y-Lêwi anak Alphê dôk gŭ hlăm adŭ rĭng jia, leh anăn ñu lač kơ Lêwi: Tui hlue kâo. Snăn Lêwi kgŭ leh anăn tui hlue ñu. 15. Êjai Yêsu dôk huă ƀơ̆ng hlăm sang Y-Lêwi, mâo lu phung rĭng jia leh anăn mnuih soh dôk gŭ huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng Yêsu leh anăn phung ƀĭng kna ñu, kyuadah mâo lu mnuih tui hlue Yêsu. 16. Tơdah phung khua čih hră hlăm phung Pharisi ƀuh ñu dôk huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng phung soh leh anăn phung rĭng jia, diñu lač kơ phung ƀĭng kna Yêsu: Si ngă ñu dôk huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng phung rĭng jia leh anăn phung soh lĕ? 17. Tơdah Yêsu hmư̆ klei anăn, ñu lač kơ diñu: Amâo djŏ phung suaih asei mlei ôh čiăng kơ aê êa drao, ƀiădah phung ruă duam. Amâo djŏ kâo hriê iêu phung kpă ôh, ƀiădah phung soh. Arăng êmuh kơ klei kăm ƀơ̆ng huă. Êlan 18. Phung ƀĭng kna Yôhan leh anăn phung Pharisi dôk kăm ƀơ̆ng huă. Mâo phung hriê êmuh kơ Yêsu: Si ngă phung ƀĭng kna Yôhan leh anăn phung ƀĭng kna phung Pharisi kăm ƀơ̆ng huă, ƀiădah phung ƀĭng kna ih amâo kăm ƀơ̆ng huă ôh? 19. Yêsu lač kơ digơ̆: Dưi mơ̆ phung arăng iêu kơ klei ƀơ̆ng huă klei bi kuôl ung mô̆ kăm ƀơ̆ng huă êjai êkei dôk mô̆ ăt dôk mbĭt hŏng diñu? Êjai êkei dôk mô̆ dôk mbĭt hŏng diñu, diñu amâo dưi kăm ôh. 20. Ƀiădah hruê srăng truh tơdah arăng mă hĕ êkei dôk mô̆ mơ̆ng diñu, hlăk anăn diñu srăng kăm ƀơ̆ng huă. 21. Amâo mâo pô čhĭt čhiăm mrâo hŏng čhiăm sô ôh. Tơdah ngă snăn, čhiăm mrâo srăng bi tĭ hĕ čhiăm sô, leh anăn anôk tĭ srăng kjham hĭn. 22. Leh anăn amâo mâo ôh pô trô êa boh kriăk ƀâo mrâo hlăm kdô klĭt sô. Tơdah ngă snăn, êa boh kriăk ƀâo srăng kblač kdô klĭt sô, leh anăn êa boh kriăk ƀâo wăt kdô klĭt srăng luč jih. Arăng trô êa boh kriăk ƀâo mrâo hlăm giêt klĭt mrâo. Arăng êmuh djŏ kơ hruê sabat. Êlan 23. Mâo sa hruê sabat Yêsu găn hma arăng êjai diñu êbat, phung ƀĭng kna ñu rač mdiê ƀlê. 24. Phung Pharisi lač kơ ñu: Dlăng si ngă diñu ngă klei amâo bhiăn ngă ôh hlăm hruê sabat? 25. Yêsu lač kơ diñu: Diih amâo tuôm dlăng hĕ hlăm hdruôm hră klei arăng yăl dliê kơ klei Đawit ngă leh, tơdah ñu kƀah leh anăn êpa, ñu leh anăn phung mbĭt hŏng ñu? 26. Si klei ñu mŭt hlăm sang Aê Diê ênuk Abiathar jing khua ngă yang prŏng, leh anăn ƀơ̆ng kpŭng myơr kơ Aê Diê, kpŭng anăn pioh knŏng kơ phung khua ngă yang dưi ƀơ̆ng, leh anăn Y-Đawit brei wăt kơ mnuih mbĭt hŏng ñu. 27. Leh anăn Yêsu lač kơ digơ̆: Arăng mjing hruê sabat pioh kơ mnuih, amâo djŏ ôh arăng mjing mnuih pioh kơ hruê sabat. 28. Snăn yơh Anak Mnuih jing khua wăt kơ hruê sabat. Kdrêč 3. Mnuih mâo kngan krô. Êlan 1. Ñu lŏ mŭt hlăm sang bi kƀĭn Yuđa, leh anăn mâo tinăn sa čô mnuih mâo sa ƀĕ kngan krô. 2. Diñu kăp dlăng Yêsu, thâodah ñu srăng bi hlao mnuih anăn hlăm hruê sabat, čiăng dưi kčŭt kơ ñu. 3. Leh anăn ñu lač kơ mnuih mâo kngan krô anăn: Kgŭ hriê ti krah anei. 4. Leh anăn Yêsu lač kơ diñu: Hlăm hruê sabat bhiăn mơ̆ ngă klei jăk amâodah klei jhat, bi mtlaih klei hdĭp amâodah bi mdjiê? Ƀiădah diñu dôk ñăt. 5. Leh anăn ñu dlăng jŭm dar kơ phung anăn hŏng klei ăl ênguôt kyua ai tiê diñu khăng, leh anăn lač kơ êkei anăn: Yơr bĕ kngan ih. Gơ̆ yơr yơh, leh anăn gơ̆ hlao. 6. Phung Pharisi kbiă leh anăn trông čhai mtam hŏng phung Hêrôt duah klei dưi bi mdjiê Yêsu. Phung lu dôk ti hang êa ksĭ. Êlan 7. Yêsu mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu đuĕ nao kơ êa ksĭ, leh anăn mâo lu mnuih mơ̆ng čar Galilê tui hlue, wăt mâo phung lu mơ̆ng čar Yuđa. 8. Mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, mơ̆ng čar Idumêa, mơ̆ng hang nah dih êa krông Yurdan, leh anăn mơ̆ng jŭm dar ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn. Digơ̆ hmư̆ hing leh jih klei ñu ngă, snăn digơ̆ hriê kơ ñu. 9. Leh anăn ñu mtă kơ phung ƀĭng kna ñu brei pioh sa boh čhŏng điêt kơ ñu, huĭdah mnuih lu anăn kpĭ ñu. 10. Kyuadah ñu bi hlao leh lu mnuih, snăn jih jang hlei pô mâo klei ruă duam bi kñhiêt čiăng ruêh ñu. 11. Tơdah phung yang jhat čhŏ ƀuh Yêsu, diñu buôn ti anăp ñu leh anăn ur kraih: Ih jing Anak Aê Diê. 12. Yêsu ghă diñu ktang, đăm brei arăng thâo kral ñu ôh. Yêsu ruah phung 12 čô khua ƀĭng kna. Êlan 13. Ñu đĭ čư̆ leh anăn ñu iêu hlei pô ñu čiăng, leh anăn digơ̆ nao kơ ñu. 14. Leh anăn ñu ruah 12 čô pia digơ̆ khua ƀĭng kna brei dôk mbĭt hŏng ñu, leh anăn čiăng tiŏ nao digơ̆ hiu mtô. 15. Leh anăn brei kơ digơ̆ klei dưi suôt phung yang jhat. 16. Simôn, pô ñu lŏ bi anăn Pêtrôs, 17 Yakơ anak êkei Sêbêdê, leh anăn Yôhan adei Yakơ, dua čô anei ñu lŏ bi anăn Bôanerjơ, si tô hmô phung anak grăm. 18 Andrê, Philip, Bartêlômi, Mathiơ, Thômas, Yakơ anak Alphê, Thadê, Y-Simôn pô krŭ kdơ̆ng, 19 leh anăn Yuđas Iskariôt pô lhiăr kơ ñu. Yêsu leh anăn Bêlsêbul. Êlan 20. Leh anăn diñu mŭt hlăm sa boh sang, mâo phung lu lŏ bi kƀĭn kyuanăn Yêsu leh anăn phung ƀĭng kna ñu amâo lŏ hmao huă ƀơ̆ng ôh. 21. Leh anăn tơdah phung găp djuê ñu hmư̆ klei anăn, digơ̆ kbiă nao čiăng mă ba Yêsu, kyuadah digơ̆ lač: Ñu luč klei mĭn leh. 22. Phung khua čih hră hriê leh mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem lač: Yang Bêlsêbul ngă kơ ñu, leh anăn ñu suôt phung yang jhat hŏng anăn khua phung yang jhat. 23. Yêsu iêu phung anăn leh anăn lač kơ diñu hŏng klei bi hriêng: Si Satan dưi suôt Satan pô lĕ? 24. Tơdah sa boh ƀuôn ala mtao bi mbha hĕ ñu pô, ƀuôn ala mtao anăn amâo dưi dôk ôh. 25. Leh anăn tơdah sa boh sang bi mbha hĕ ñu pô, sang anăn amâo dưi dôk ôh. 26. Leh anăn tơdah Satan kgŭ bi kdơ̆ng hŏng ñu pô leh anăn bi mbha ñu pô, ñu amâo dưi dôk ôh, ƀiădah dơ̆ng rai tuč. 27. Ƀiădah arăng amâo dưi mŭt ôh hlăm sang sa čô mnuih ktang leh anăn plah mă dŏ dô gơ̆, knŏng tơdah čăp hĕ mnuih ktang êlâo, leh anăn kơh ñu dưi plah mă dŏ dô hlăm sang gơ̆. 28. Sĭt nik kâo lač kơ diih, arăng srăng pap brei jih jang klei soh phung anak mnuih, wăt klei diñu blŭ mgao hŏng Aê Diê. 29. Ƀiădah hlei pô blŭ mgao hŏng Yang Mngăt Jăk amâo srăng mâo klei pap brei ôh, ƀiădah jing soh nanao hlŏng lar. 30. Yêsu lač snăn kyuadah diñu lač leh: Ñu mâo yang jhat čhŏ. Amĭ leh anăn phung adei Yêsu. Êlan 31. Amĭ ñu leh anăn phung adei ñu hriê leh anăn dôk ti êngao, digơ̆ tiŏ nao arăng iêu ñu. 32. Phung lu dôk gŭ jŭm dar ñu leh anăn lač kơ ñu: Amĭ ih leh anăn phung adei ih dôk ti êngao êmuh duah ih. 33. Ñu lŏ wĭt lač: Hlei jing amĭ kâo leh anăn phung adei kâo? 34. Ñu dlăng kơ phung dôk gŭ jŭm dar ñu leh anăn lač: Tinei amĭ kâo leh anăn phung adei kâo. 35. Hlei pô ngă klei Aê Diê čiăng jing ayŏng adei, amai adei leh anăn amĭ kâo. Kdrêč 4. Klei bi hriêng kơ mnuih rah mjeh. Êlan 1. Yêsu lŏ dơ̆ng mtô ti hang êa ksĭ, leh anăn mâo phung lu lĭn bi kƀĭn jŭm ñu. Snăn ñu đĭ dôk gŭ hlăm sa boh čhŏng ti êa ksĭ, jih jang phung lu dôk ti hang. 2. Ñu mtô kơ digơ̆ lu mta hŏng klei bi hriêng, leh anăn êjai ñu mtô kơ digơ̆ ñu lač: 3. Hmư̆ bĕ, sa čô mnuih rah mjeh nao rah. 4. Êjai ñu rah, mâo đa đa mjeh lĕ ktuê êlan, leh anăn čĭm hriê čoh ƀơ̆ng hĕ mjeh anăn. 5. Mjeh mkăn lĕ hlăm anôk boh tâo, tinăn mâo lăn ƀiă, ñu čăt djăl mơh, kyuadah lăn amâo êlam ôh. 6. Tơdah leh yang hruê ƀlĕ, mdiê mrâo čăt anăn dliu leh anăn krô hĕ, kyuadah ñu amâo mâo agha êlam ôh. 7. Mjeh mkăn lĕ hlăm anôk êruê, leh anăn êruê anăn čăt dlông leh anăn ktư̆ hĕ ñu, leh anăn ñu amâo mboh ôh. 8. Mjeh mkăn lĕ hlăm anôk lăn jăk leh anăn mboh, ñu čăt, ñu bi lar leh anăn mboh tăp năng 100, 30, 60 leh anăn 100. 9. Leh anăn ñu lač: Hlei pô mâo knga thâo hmư̆, brei ñu hmư̆ bĕ. Si ngă Yêsu mtô hŏng klei bi hriêng? Êlan 10. Êjai Yêsu dôk hjăn, phung dôk jŭm ñu mbĭt hŏng phung 12 čô ƀĭng kna ñu akâo kơ ñu mblang klei bi hriêng anăn. 11. Yêsu lač kơ digơ̆: Kơ diih arăng brei leh klei hgăm kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, ƀiădah bi kơ phung dôk ti êngao, kâo blŭ kơ diñu hŏng klei bi hriêng sơăi. 12. Čiăng kơ diih dlăng ƀiădah amâo ƀuh ôh, leh anăn čiăng kơ diih hmư̆ ƀiădah amâo thâo săng ôh. Huĭdah diñu srăng kmhal leh anăn mâo hĕ klei pap brei. Yêsu mblang klei bi hriêng kơ mnuih rah. Êlan 13. Yêsu lač kơ digơ̆: Diih amâo thâo săng hĕ klei bi hriêng anei? Snăn si diih srăng thâo săng jih jang klei bi hriêng lĕ? 14. Mnuih rah mjeh anăn rah klei blŭ. 15. Phung ktuê êlan anăn arăng rah leh klei blŭ. Tơdah diñu hmư̆ klei blŭ, Satan hriê mtam leh anăn mă hĕ klei blŭ arăng rah leh hlăm ai tiê diñu. 16. Msĕ snăn mơh phung tŭ mjeh hlăm anôk lăn boh tâo, tơdah diñu hmư̆ klei blŭ, diñu mă tŭ mtam hŏng klei hơ̆k. 17. Ƀiădah diñu amâo mâo agha hlăm diñu pô ôh, knŏng dôk bhiâo, leh anăn tơdah mâo klei knap mñai amâodah klei arăng ngă jhat kyua klei blŭ anăn, diñu lĕ mtam. 18. Phung mnuih mkăn tŭ mjeh rah hlăm anôk êruê, diñu jing phung hmư̆ klei blŭ. 19. Ƀiădah klei uêñ đei kơ lăn ala, klei khăp đei kơ mdrŏng, leh anăn klei tluh kơ mnơ̆ng mkăn mŭt hlăm ai tiê, leh anăn ktư̆ hĕ klei blŭ, leh anăn klei blŭ amâo mboh ôh. 20. Ƀiădah phung mnuih tŭ mjeh hlăm lăn jăk jing phung hmư̆ klei blŭ leh anăn mă tŭ gơ̆, leh anăn mboh tăp năng 100, 30, 60, leh anăn 100. Pui kđen ti gŭ kčaih. Êlan 21. Yêsu lač kơ digơ̆: Djŏ mơ̆ arăng ba pui kđen čiăng dưm gơ̆ ti gŭ kčaih, amâodah ti gŭ jhưng pĭt, leh anăn amâo dưm gơ̆ ti gơ̆ng pui ôh? 22. Kyuadah ya mnơ̆ng hgăm srăng bi êdah, leh anăn ya mnơ̆ng mdăp srăng brei arăng ƀuh mngač. 23. Hlei pô mâo knga dưi hmư̆, brei ñu hmư̆ bĕ. 24. Yêsu lač kơ digơ̆: Răng bĕ kơ ya klei diih hmư̆. Arăng srăng mkă kơ diih tui si hnơ̆ng diih mkă kơ arăng, leh anăn arăng srăng lŏ thiăm brei kơ diih. 25. Kyuadah hlei pô mâo leh, arăng srăng lŏ thiăm brei kơ ñu, ƀiădah hlei pô amâo mâo ôh, arăng srăng mă hĕ wăt mnơ̆ng ñu mâo leh. Klei bi hriêng kơ mjeh čăt hriê kơ dlông. Êlan 26. Yêsu lač: Ƀuôn ala mtao Aê Diê jing msĕ si sa čô mnuih rah mjeh ti lăn. 27. Ñu pĭt amâodah mdih, mlam amâodah hruê, mjeh ăt čăt leh anăn dlông, ƀiădah mnuih anăn amâo thâo săng ôh. Si klei anăn? 28. Lăn pô yơh mjing mnơ̆ng, grăn êlâo, leh anăn amung, leh anăn mâo asăr hlăm amung anăn. 29. Ƀiădah tơdah mdiê ksă leh, ñu wiă hŏng mniă mtam kyuadah yan wiă truh leh. Klei bi hriêng kơ asăr djam bei. Êlan 30. Ñu lač: Hŏng drei dưi bi hmô ƀuôn ala mtao Aê Diê, amâodah hŏng ya klei bi hriêng drei dưi bi êdah ƀuôn ala mtao Aê Diê? 31. Gơ̆ jing msĕ si sa asăr djam bei, tơdah arăng rah ti lăn jing điêt hĭn kơ jih jang mjeh ti lăn ala anei. 32. Ƀiădah tơdah arăng rah gơ̆ leh, gơ̆ čăt leh anăn jing prŏng hĭn kơ jih jang ana djam, leh anăn čăt adhan prŏng, snăn čĭm hlăm adiê dưi ngă hruh ti gŭ êyui gơ̆. 33. Yêsu blŭ kơ digơ̆ hŏng lu klei bi hriêng msĕ snăn, tui si digơ̆ dưi thâo săng. 34. Ñu amâo blŭ ôh kơ digơ̆ tơdah amâo blŭ hŏng klei bi hriêng, ƀiădah êjai ñu dôk hjăn mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu, ñu mblang jih jang klei bi hriêng anăn. Yêsu brei angĭn êbŭ dôk êngăt. Êlan 35. Hruê anăn tơdah adiê tlam leh, Yêsu lač kơ digơ̆: Brei drei găn nao kơ hang nah dih. 36. Phung ƀĭng kna lui phung lu anăn đĭ čhŏng Yêsu đĭ leh, leh anăn ba Yêsu mbĭt. Mâo lu čhŏng mkăn hlue nao mbĭt hŏng ñu. 37. Mâo angĭn bŭ truh, leh anăn êa poh yă mŭt hlăm čhŏng tơl čhŏng dơ̆ng bŏ. 38. Ƀiădah Yêsu dôk pĭt ti tluôn čhŏng, boh kŏ ñu đal ti hnal kŏ. Digơ̆ êrâo ñu leh anăn lač: Ơ Khua Pô Mtô, ih amâo uêñ hĕ kơ drei djiê? 39. Yêsu mdih ghă angĭn leh anăn lač kơ êa ksĭ: Dôk êđăp ênang bĕ. Snăn angĭn mdei leh anăn mâo klei êngăt yơh. 40. Yêsu lač kơ digơ̆: Si ngă diih huĭ? Diih amâo mâo klei đăo hĕ? 41. Leh anăn digơ̆ bŏ hŏng klei huĭ, leh anăn bi lač hdơ̆ng digơ̆: Hlei mnuih anei lĕ, tơl wăt angĭn leh anăn êa ksĭ gưt kơ ñu mơh? Kdrêč 5. Yêsu bi hlao sa čô mnuih yang jhat ngă. Êlan 1. Diñu truh kơ hang nah dih êa ksĭ hlăm čar phung Gêrasen. 2. Tơdah Yêsu kbiă leh mơ̆ng čhŏng, mâo sa čô mnuih yang jhat čhŏ ngă hriê mơ̆ng anôk msat bi tuôm hŏng ñu. 3. Mnuih anăn dôk hlăm anôk msat, leh anăn arăng amâo dưi lŏ kă gơ̆ ôh, wăt hŏng klei săng đai kăn dưi rei. 4. Kyuadah lu bliư̆ leh arăng kă gơ̆ hŏng bră leh anăn hŏng klei săng đai, ƀiădah gơ̆ bi tloh hĕ mơh klei bră leh anăn klei săng đai. Amâo mâo mnuih mâo klei ktang dưi mđăo gơ̆ ôh. 5. Gơ̆ dôk hruê mlam hlăm anôk msat, leh anăn ti dlông čư̆ ur kraih ktang, leh anăn bi êka gơ̆ pô hŏng boh tâo. 6. Tơdah gơ̆ ƀuh Yêsu mơ̆ng kbưi, gơ̆ êran nao buôn kkuh kơ ñu. 7. Leh anăn gơ̆ ur kraih lač: Ya klei ih mâo hŏng kâo, Ơ Yêsu, Anak Aê Diê Pô Ti Dlông Hĭn? Hŏng anăn Aê Diê kâo kwưh kơ ih, đăm bi knap kâo ôh. 8. Kyuadah Yêsu lač leh kơ gơ̆: Ơ yang jhat čhŏ, kbiă bĕ mơ̆ng mnuih anei. 9. Yêsu êmuh kơ gơ̆: Hlei anăn ih? Gơ̆ lŏ wĭt lač: Anăn kâo jing Phung Lu, kyuadah hmei lu yơh. 10. Leh anăn gơ̆ kwưh kơ Yêsu hŏng jih ai tiê: Đăm suôt digơ̆ mơ̆ng čar anăn ôh. 11. Ti ping čư̆ anăn mâo ŭn lu dôk hiu ƀơ̆ng. 12. Phung yang jhat kwưh kơ Yêsu: Brei hmei nao mŭt hlăm ŭn anăn. 13. Snăn Yêsu brei diñu mŭt. Phung yang jhat čhŏ kbiă leh anăn mŭt hlăm ŭn. Leh anăn jih jang ŭn anăn mâo hlăm brô 2000 drei, Êran trŭn čư̆ dơ̆ng kdâo hlăm êa ksĭ leh anăn djiê mngăt. 14. Phung mgăt ŭn êran đuĕ leh anăn hưn klei anăn hlăm ƀuôn leh anăn krĭng anăn. Snăn phung ƀuôn sang hriê dlăng ya klei truh tinăn. 15. Diñu truh kơ Yêsu leh anăn ƀuh mnuih yang jhat ngă dôk gŭ čŭt čhiăm ao leh, leh anăn mâo leh klei mĭn jăk. Hlăk êlâo mnuih anăn yơh mâo lu yang jhat dôk hlăm gơ̆, leh anăn phung ƀuôn sang huĭ. 16. Phung ƀuh leh klei anăn yăl dliê ya klei truh leh kơ mnuih yang jhat ngă anăn, wăt klei truh kơ ŭn. 17. Leh anăn diñu dơ̆ng kwưh kơ Yêsu kbiă đuĕ mơ̆ng krĭng diñu. 18. Êjai Yêsu dơ̆ng đĭ jhŏng, mnuih yang jhat ngă anăn kwưh čiăng dôk mbĭt hŏng Yêsu. 19. Ƀiădah Yêsu hngah leh anăn lač kơ gơ̆: Wĭt bĕ kơ phung mah jiăng ih leh anăn hưn kơ digơ̆ djăp mta klei Khua Yang ngă leh kơ ih, leh anăn klei ñu pap kơ ih leh. 20. Mnuih anăn wĭt leh anăn dơ̆ng hưn hlăm krĭng Đêkapôlis djăp mta klei Yêsu ngă leh kơ gơ̆, leh anăn jih jang mnuih bi kngăr. Anak mniê Jairus leh anăn mniê ruêh ao Yêsu. Êlan 21. Tơdah Yêsu đĭ jhŏng lŏ găn hang nah dih, mâo sa phung lu bi kƀĭn jŭm ñu, ñu dôk ti hang êa ksĭ. 22. Leh anăn mâo sa čô khua sang bi kƀĭn Yuđa hriê, anăn ñu Jairus. Tơdah ñu ƀuh Yêsu, ñu klăm ti jơ̆ng gơ̆. 23. Leh anăn kwưh kơ Yêsu lač: Anak mniê kâo điêt giăm djiê, brei ih hriê leh anăn ênă kngan ih ti gơ̆, snăn gơ̆ srăng hlao leh anăn hdĭp. 24. Yêsu đuĕ nao mbĭt hŏng ñu. Leh anăn mâo sa phung lu tui hlue Yêsu leh anăn bi kñhiêt ñu. 25. Leh anăn mâo tinăn sa čô mniê kluh êrah êjai 12 thŭn leh. 26. Lu aê êa drao mdrao gơ̆ leh, leh anăn gơ̆ bi liê jih ngăn dŏ gơ̆, leh anăn gơ̆ amâo hlao ôh, ƀiădah kjham hĭn jai. 27. Gơ̆ hmư̆ hing kơ Yêsu, leh anăn hriê ti tluôn Yêsu hlăm phung lu, leh anăn ruêh ti ao ñu. 28. Kyuadah gơ̆ lač: Tơdah kâo knŏng ruêh ti ao ñu, kâo srăng hlao. 29. Leh anăn êrah gơ̆ thư̆ mtam, leh anăn gơ̆ thâo hlăm asei mlei gơ̆ klei ruă hlao leh. 30. Yêsu thâo kơ klei myang kbiă leh mơ̆ng ñu, snăn yơh ñu wir mtam kơ phung lu leh anăn lač: Hlei ruêh ao kâo? 31. Phung ƀĭng kna ñu lač kơ ñu: Ih ƀuh phung lu bi kñhiêt ih, leh anăn ăt ih lač: Hlei ruêh kâo? 32. Yêsu dlăng jŭm dar čiăng ƀuh hlei pô ngă klei anăn. 33. Ƀiădah mniê kyuadah thâo leh si klei truh hlăm asei mlei gơ̆, hriê hŏng klei huĭ ktư̆ yơ̆ng, klam ti jơ̆ng Yêsu leh anăn yăl dliê kơ ñu jih klei sĭt. 34. Yêsu lač kơ gơ̆: Ơ bŭ, klei đăo bi mtlaih ih leh, nao bĕ êđăp ênang, leh anăn hlao bĕ klei ruă ih. 35. Êjai Yêsu ăt dôk blŭ, mâo đa đa mnuih hriê mơ̆ng sang khua sang bi kƀĭn Yuđa anăn leh anăn lač: Anak mniê ih djiê leh, ya yuôm lŏ bi dleh khua pô mtô lĕ? 36. Ƀiădah Yêsu amâo uêñ ôh kơ klei diñu lač, leh anăn lač kơ khua sang bi kƀĭn Yuđa: Đăm huĭ ôh, knŏng đăo bĕ. 37. Leh anăn ñu amâo brei sa čô tui hlue ñu ôh, knŏng Pêtrôs, Yakơ, leh anăn Yôhan adei Yakơ. 38. Tơdah diñu truh kơ sang khua sang bi kƀĭn Yuđa anăn, Yêsu ƀuh klei hơao hao, leh anăn phung ƀuôn sang hia leh anăn čŏk kraih ktang. 39. Tơdah Yêsu mŭt hlăm sang anăn, ñu lač kơ digơ̆: Si ngă diih ngă hao hao leh anăn čŏk hia lĕ? Mniê điêt anei amâo djiê ôh, ƀiădah gơ̆ pĭt. 40. Leh anăn phung anăn tlao mưč kơ ñu. Ƀiădah Yêsu brei jih jang kbiă ti tač, leh anăn ñu mă amĭ ama mniê điêt leh anăn phung ƀĭng kna ñu mbĭt hŏng ñu, leh anăn mŭt hlăm adŭ mniê điêt dôk. 41. Yêsu mă ti kngan gơ̆ leh anăn lač kơ gơ̆: Talitha kumi, Si tô hmô, mniê điêt ơi, kâo lač kơ ih, kgŭ bĕ. 42. Bhiâo riâo rit mniê điêt anăn kgŭ mtam leh anăn êbat, kyuadah gơ̆ mâo leh 12 thŭn. Leh anăn diñu bi kngăr snăk. 43. Yêsu mtă kơ diñu: Ktang, đăm brei arăng thâo klei anăn ôh. Leh anăn mtă brei mniê anăn ƀơ̆ng huă. Kdrêč 6. Arăng hngah kơ Yêsu ti ƀuôn Nasaret. Êlan 1. Yêsu đuĕ mơ̆ng anăn leh anăn nao kơ čar ñu pô, leh anăn phung ƀĭng kna ñu tui hlue ñu. 2. Ti hruê sabat ñu dơ̆ng mtô hlăm sang bi kƀĭn Yuđa. Lu phung dôk hmư̆ ñu bi kngăr, lač: Mơ̆ng êkei anei mâo jih jang klei anei lĕ? Ya klei knhâo arăng brei leh kơ ñu? Kngan ñu ngă bruă myang êdi. 3. Amâo djŏ hĕ ñu yơh jing pô krah kmeh, anak êkei H'Mari, leh anăn ayŏng Yakơ, Yôsep, Y-Yut, leh anăn Simôn? Leh anăn amâo djŏ hĕ phung adei mniê ñu dôk tinei mbĭt hŏng drei? Leh anăn ñu jing klei bi lĕ diñu. 4. Leh anăn Yêsu lač kơ diñu: Arăng mpŭ kơ sa čô khua pô hưn êlâo, ƀiădah knŏng hlăm ƀuôn ñu, ti krah găp djuê ñu, leh anăn hlăm sang ñu pô arăng amâo mpŭ ôh. 5. Leh anăn ti anôk anăn Yêsu amâo dưi ngă bruă myang ôh, knŏng ñu ênă kngan kơ đa đa mnuih ruă duam leh anăn bi hlao digơ̆. 6. Leh anăn Yêsu bi kngăr kyuadah phung lu anăn amâo đăo ôh. Yêsu tiŏ nao phung 12 čô ƀĭng kna. Leh anăn Yêsu hiu mtô hlăm ƀuôn krĭng anăn. Êlan 7. Ñu iêu phung 12 čô hriê kơ ñu, leh anăn dơ̆ng tiŏ nao digơ̆ mdua mdua, ñu brei kơ digơ̆ klei dưi hŏng yang jhat čhŏ. 8. Ñu mtă kơ digơ̆: Đăm djă ba sa mnơ̆ng kơ klei digơ̆ hiu ôh, knŏng sa ƀĕ giê dra dŭm anăn. Amâo djă ba kpŭng, kdŭng, prăk hlăm kdrăng kơiêng digơ̆ ôh. 9. Ƀiădah čŭt klĭt juă, leh anăn đăm hơô ao dua tal ôh. 10. Ñu lač kơ digơ̆: Hlei sang diih mŭt, brei diih dôk tinăn tơl diih kbiă mơ̆ng anôk anăn. 11. Leh anăn tơdah mâo anôk arăng amâo jum diih, tơdah diih kbiă mơ̆ng anôk anăn, ktuh hĕ ƀruih lăn mơ̆ng jơ̆ng diih, čiăng jing klei hưn bi kdơ̆ng hŏng diñu. 12. Snăn digơ̆ hiu mtô brei phung mnuih kmhal kơ klei soh. 13. Diñu suôt lu yang jhat, leh anăn trôč êa boh ôliwơ kơ lu mnuih ruă duam, leh anăn bi hlao digơ̆. Klei Yôhan pô ngă ƀaptem djiê. Êlan 14. Mtao Hêrôt hmư̆ hing kơ Yêsu, kyuadah Yêsu mâo hing ang leh. Đa đa lač: Aê Diê bi kbiă lŏ hdĭp leh Yôhan pô ngă ƀaptem mơ̆ng phung djiê, snăn yơh klei myang anei bi êdah hlăm ñu. 15. Ƀiădah phung mkăn lač: Ñu jing Êli yơh. Leh anăn phung mkăn lač: Ñu jing sa čô khua pô hưn êlâo msĕ si sa čô khua pô hưn êlâo ênuk đưm. 16. Ƀiădah tơdah Hêrôt hmư̆ klei anăn, ñu lač: Yôhan pô kâo khăt kkuê leh, arăng bi kbiă lŏ hdĭp gơ̆ leh. 17. Kyuadah Hêrôt tiŏ nao leh arăng mă čăp Yôhan leh anăn krư̆ gơ̆ hlăm war mnă kyua Hêrôdia, mô̆ Philip ayŏng Hêrôt, kyuadah Hêrôt mă leh mniê anăn jing mô̆ ñu. 18. Kyuadah Yôhan lač leh kơ Hêrôt: Amâo bhiăn ôh ih dôk hĕ mô̆ ayŏng ih. 19. Snăn yơh Hêrôdia ăl kơ Yôhan, leh anăn čiăng bi mdjiê hĕ gơ̆. Ƀiădah ñu amâo dưi ôh. 20. Kyuadah Hêrôt huĭ kơ Yôhan, Hêrôt thâo leh Yôhan jing sa čô mnuih kpă leh anăn doh jăk, snăn ñu amâo brei arăng bi mdjiê gơ̆ ôh. Tơdah Hêrôt hmư̆ gơ̆ mtô, ñu rŭng răng snăk, ƀiădah ăt ñu mơak hmư̆ gơ̆. 21. Ƀiădah mâo klei myun truh ti hruê bi hdơr kơ klei kkiêng kơ ñu, Hêrôt mkra klei huă mnăm kơ phung khua kiă kriê, phung khua kahan, leh anăn phung mnuih pơ prŏng hlăm čar Galilê. 22. Kyuadah tơdah anak mniê Hêrôdia mŭt kdŏ, gơ̆ bi mơak kơ Hêrôt leh anăn kơ phung ñu jak. Mtao lač kơ mniê anăn: Akâo bĕ kơ kâo ya mnơ̆ng ih čiăng, leh anăn kâo srăng brei. 23. Ñu kat asei kơ gơ̆: Ya mnơ̆ng ih akâo kơ kâo, kâo srăng brei kơ ih wăt sa mkrah ƀuôn ala mtao kâo dưn. 24. Mniê anăn kbiă leh anăn lač kơ amĭ ñu: Ya kâo srăng akâo lĕ? Amĭ ñu lač: Akâo boh kŏ Yôhan pô ngă ƀaptem. 25. Mniê anăn lŏ mŭt mtam hŏng klei ruăt ti anăp mtao leh anăn akâo snei: Kâo čiăng kơ ih brei kơ kâo ară anei hin boh kŏ Yôhan pô ngă ƀaptem dưm hlăm sa boh hlâo. 26. Leh anăn mtao ênguôt snăk, ƀiădah kyua klei ñu kat asei leh, leh anăn kyua phung ñu jak, ñu amâo čiăng hngah ôh klei ñu ƀuăn kơ mniê anăn. 27. Mtao tiŏ nao mtam sa čô kahan gak leh anăn mtă kơ gơ̆ mă boh kŏ Yôhan. Kahan anăn nao leh anăn khăt kkuê Yôhan hlăm war mnă. 28. Leh anăn ba boh kŏ gơ̆ dưm hlăm sa boh hlâo, leh anăn brei kơ mniê anăn, leh anăn mniê anăn brei kơ amĭ ñu. 29. Tơdah phung ƀĭng kna Yôhan hmư̆ klei anăn, diñu hriê mă ba dơr asei mlei gơ̆ hlăm msat. Yêsu čiêm 5000 čô mnuih. Êlan 30. Phung ƀĭng kna lŏ wĭt kơ Yêsu, leh anăn yăl dliê kơ gơ̆ jih jang bruă diñu ngă leh anăn jih jang klei diñu mtô leh. 31. Yêsu lač kơ diñu: Nao bĕ kơ sa anôk ksĕ leh anăn dôk mdei bhiâo, kyuadah mâo lu mnuih wĭt nao tơl diñu amâo wăn huă ôh. 32. Leh anăn diñu đĭ jhŏng đuĕ nao kơ sa anôk ksĕ dôk hjăn diñu pô. 33. Lu mnuih ƀuh diñu đuĕ nao, leh anăn thâo kral diñu, leh anăn digơ̆ êran mơ̆ng jih jang ƀuôn leh anăn truh êlâo hĭn kơ diñu. 34. Tơdah Yêsu đĭ kơ hang, ñu ƀuh mnuih lu lĭn, leh anăn ñu mâo klei pap kơ digơ̆, kyuadah digơ̆ jing msĕ si biăp amâo mâo mgăt ôh, leh anăn ñu dơ̆ng mtô kơ digơ̆ lu mta klei. 35. Tơdah adiê tlam leh, phung ƀĭng kna ñu hriê lač kơ Yêsu: Tinei jing anôk ksĕ, leh anăn adiê tlam leh. 36. Brei digơ̆ nao kơ krĭng leh anăn ƀuôn jŭm dar, leh anăn blei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ digơ̆ pô. 37. Ƀiădah Yêsu lŏ wĭt lač kơ diñu: Diih yơh brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ digơ̆. Diñu lač kơ Yêsu: Si ngă hmei hĕ srăng nao blei kpŭng hŏng ênoh 200 đơniê leh anăn brei digơ̆ ƀơ̆ng? 38. Yêsu lač kơ diñu: Dŭm klŏ kpŭng diih mâo lĕ? Nao dlăng bĕ. Tơdah diñu nao dlăng leh, diñu lač: Êma klŏ kpŭng leh anăn dua drei kan. 39. Leh anăn Yêsu mtă kơ jih jang digơ̆ dôk gŭ bi phung ti rơ̆k mda. 40. Snăn digơ̆ dôk gŭ bi phung 100 čô leh anăn 50 čô. 41. Yêsu mă êma klŏ kpŭng leh anăn dua drei kan, ñu angưi ală phă adiê, bi mni kơ Aê Diê, ñu kjoh kpŭng leh anăn brei kơ phung ƀĭng kna bi mbha kơ phung ƀuôn sang. Leh anăn ñu bi mbha mơh dua drei kan anăn kơ jih jang digơ̆. 42. Jih jang digơ̆ ƀơ̆ng leh anăn trei sơăi. 43. Leh anăn arăng duñ djah kpŭng leh anăn kan bi bŏ 12 bai. 44. Phung ƀơ̆ng kpŭng anăn mâo 5000 čô êkei. Yêsu êbat ti dlông êlah êa. Êlan 45. Bhiâo riâo rit Yêsu brei phung ƀĭng kna ñu đĭ jhŏng găn nao kơ hang nah dih ti ƀuôn Betsaiđa êlâo kơ ñu, êjai ñu brei phung lu đuĕ wĭt. 46. Leh ñu bi wĭt phung anăn, ñu đĭ čư̆ čiăng wah lač. 47. Tơdah adiê tlam mmăt leh, jhŏng anăn dôk leh ti krah êa ksĭ, leh anăn Yêsu ăt dôk hjăn ñu ti hang. 48. Yêsu ƀuh phung ƀĭng kna waih jhŏng hŏng klei rŭng răng kyuadah angĭn tlă phă digơ̆. Ti jĕ aguah Yêsu nao kơ digơ̆ êbat ti dlông êlah êa. Ñu mĭn čiăng blă nao êlâo kơ digơ̆. 49. Ƀiădah tơdah digơ̆ ƀuh ñu êbat ti dlông êlah êa, digơ̆ mĭn jing ksơ̆k leh anăn ur kraih. 50. Kyuadah jih jang digơ̆ ƀuh ñu leh anăn huĭ snăk. Ƀiădah Yêsu blŭ kơ digơ̆ mtam, lač: Dôk êđăp ênang bĕ, kâo kơ yơh, đăm huĭ ôh. 51. Leh anăn ñu đĭ jhŏng mbĭt hŏng digơ̆, leh anăn angĭn êngăt yơh. Digơ̆ bi kngăr hĭn. 52. Kyuadah digơ̆ amâo thâo săng ôh kơ klei bi lar kpŭng anăn, kyua ai tiê digơ̆ jing khăng leh. Yêsu bi hlao phung ruă ti ƀuôn Gênêsaret. Êlan 53. Tơdah diñu găn leh êa ksĭ, diñu truh kơ hang ƀuôn Gênêsaret, leh anăn tĭng jhŏng ti hang. 54. Tơdah diñu kbiă mơ̆ng jhŏng, phung ƀuôn sang thâo kral mtam Yêsu. 55. Leh anăn êran tar ƀar krĭng jĕ giăm, leh anăn dơ̆ng kkung ba phung ruă duam hŏng grê kơ anôk arăng hmư̆ ñu dôk. 56. Djăp anôk Yêsu nao hlăm ƀuôn điêt, ƀuôn prŏng, amâodah ti êngao ƀuôn, arăng bi mđih phung ruă hlăm anôk sang mnia, leh anăn digơ̆ kwưh kơ Yêsu brei digơ̆ dưi ruêh knŏng ti knhal ao ñu, leh anăn jih jang hlei pô ruêh ao ñu hlao sơăi. Kdrêč 7. Klei bhiăn phung khua mduôn. Êlan 1. Tơdah phung Pharisi mbĭt hŏng đa đa phung khua čih hră mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem nao bi kƀĭn ti anăp Yêsu. 2. Diñu ƀuh đa đa phung ƀĭng kna Yêsu huă ƀơ̆ng kngan čhŏ si tô hmô, kngan amâo rao ôh. 3. Phung Pharisi leh anăn jih jang phung Yuđa amâo huă ôh tơdah amâo rao kngan bi doh êlâo, tui si klei bhiăn phung khua mduôn. 4. Leh anăn tơdah digơ̆ wĭt mơ̆ng sang mnia, digơ̆ amâo huă ôh knŏng tơdah bi doh digơ̆ pô êlâo, leh anăn lŏ mâo lu mta klei bhiăn mkăn digơ̆ tui hlue, si tô hmô klei bhiăn rao čhiên gŏ leh anăn hlao kông. 5. Snăn phung Pharisi leh anăn phung khua čih hră êmuh kơ ñu: Si ngă phung ƀĭng kna ih amâo ngă tui si klei bhiăn phung khua mduôn lĕ, ƀiădah huă hŏng kngan čhŏ? 6. Yêsu lač kơ digơ̆: Ơ phung ai ngăm, djŏ leh Y-Êsai hưn êlâo leh kơ diih tui si klei čih snei: Phung ƀuôn sang anei mpŭ kơ kâo hŏng ƀăng kƀông diñu, ƀiădah ai tiê diñu dôk kbưi mơ̆ng kâo. 7. Êjai diñu mtô klei bhiăn mnuih mjing mta klei đăo, amâo yuôm ôh klei diñu mpŭ kơ kâo. 8. Diih lui leh klei Aê Diê mtă, leh anăn djă pioh kjăp klei bhiăn mnuih. 9. Leh anăn Yêsu lač kơ digơ̆: Hŏng klei mnêč diih hngah leh klei Aê Diê mtă, čiăng djă pioh klei bhiăn diih pô. 10. Kyuadah Môis lač: Mpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, leh anăn hlei pô blŭ jhat kơ amĭ ama amâodah amĭ ñu, sĭt nik brei ñu djiê. 11. Ƀiădah diih lač, tơdah sa čô mnuih lač kơ ama amâodah amĭ ñu: Ya mnơ̆ng kâo dưi đru ih jing Kôrban, si tô hmô myơr leh kơ Aê Diê. 12. Diih amâo lŏ brei gơ̆ đru amĭ ama gơ̆ ôh. 13. Snăn diih yap klei Aê Diê blŭ jing hơăi mang hŏng klei bhiăn diih mtô, leh anăn lu klei diih ngă msĕ snăn. Mnơ̆ng bi čhŏ mnuih. Êlan 14. Leh anăn Yêsu lŏ iêu phung ƀuôn sang kơ ñu leh anăn lač kơ digơ̆: Hmư̆ bĕ jih jang diih leh anăn bi săng bĕ. 15. Amâo mâo sa mta mnơ̆ng ôh ti êngao mnuih dưi mŭt hlăm ñu leh anăn bi čhŏ ñu, ƀiădah ya mnơ̆ng kbiă mơ̆ng mnuih, mnơ̆ng anăn yơh bi čhŏ ñu. 16. Hlei pô mâo knga dưi hmư̆, hmư̆ bĕ. 17. Tơdah ñu lui leh phung ƀuôn sang leh anăn mŭt hlăm sang, phung ƀĭng kna ñu êmuh kơ ñu kơ klei bi hriêng anăn. 18. Yêsu lač kơ digơ̆: Wăt diih msĕ mơh ka thâo săng ôh? Diih amâo thâo săng hĕ mnơ̆ng mơ̆ng tač êngao mŭt hlăm mnuih amâo dưi bi čhŏ ñu ôh? 19. Kyuadah mnơ̆ng anăn mŭt amâo djŏ hlăm ai tiê ñu ôh, ƀiădah hlăm tian, leh anăn hlŏng kbiă ti tač. Snăn yơh Yêsu hưn jih jang mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jing doh. 20. Yêsu lač: Ya mnơ̆ng kbiă mơ̆ng mnuih, mnơ̆ng anăn yơh bi čhŏ ñu. 21. Kyuadah mơ̆ng lam, mơ̆ng ai tiê mnuih kbiă hriê klei mĭn jhat, klei tlĕ piu, klei tlĕ, klei bi mdjiê mnuih, klei knhông. 22. Klei tluh kơ mnơ̆ng, klei ƀai, klei mplư, klei tluh ƀô, klei nač, klei mčeh, klei mgao, leh anăn klei mluk. 23. Jih jang klei jhat anăn kbiă mơ̆ng lam, leh anăn klei anăn bi čhŏ mnuih. Mniê čar Kanaan đăo. Êlan 24. Ñu kbiă mơ̆ng anăn đuĕ nao kơ krĭng ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn. Ñu mŭt hlăm sa boh sang, amâo čiăng arăng thâo ôh, ƀiădah ñu amâo dưi dôk hgăm ôh. 25. Kyuadah bhiâo riâo rit sa čô mniê mâo anak mniê điêt mâo yang jhat čhŏ dôk hlăm gơ̆, hmư̆ hing kơ Yêsu leh anăn nao klam ti jơ̆ng ñu. 26. Mniê anăn jing sa čô Grĕk mơ̆ng čar Sirô-Phênisi, leh anăn gơ̆ kwưh kơ Yêsu suôt yang jhat mơ̆ng anak mniê gơ̆. 27. Ñu lač kơ gơ̆: Brei phung anak ƀơ̆ng huă trei êlâo, kyuadah amâo djŏ ôh mă kpŭng phung anak leh anăn hwiê kơ asâo. 28. Ƀiădah mniê anăn lŏ wĭt lač kơ ñu: Djŏ leh, Khua Yang ah, ƀiădah wăt asâo ti gŭ jhưng huă dưi ƀơ̆ng djah phung anak. 29. Yêsu lač kơ gơ̆: Ih dưi đuĕ wĭt kyuadah klei ih blŭ snăn, yang jhat kbiă leh mơ̆ng anak mniê ih. 30. Mniê anăn wĭt kơ sang, leh anăn ƀuh anak ñu dôk đih ti jhưng, leh anăn yang jhat kbiă leh. Yêsu bi hlao mnuih kngăl kmlêč. Êlan 31. Sui ƀiă tinăn Yêsu wĭt mơ̆ng krĭng ƀuôn Tir găn ƀuôn Sidôn, truh kơ êa ksĭ Galilê, găn krĭng Đêkapôlis. 32. Arăng atăt ba kơ ñu sa čô mnuih kngăl leh anăn kmlêč, leh anăn digơ̆ kwưh kơ Yêsu ênă kngan ñu ti pô anăn. 33. Yêsu atăt pô anăn kbiă mơ̆ng phung lu nao kơ anôk hjăn, leh anăn ñu čŭt kđiêng ñu hlăm ƀăng knga gơ̆, ñu kčuh êa bah tak ti êlah gơ̆. 34. Êjai ñu angưi ală phă adiê, ñu ksuh êwa leh anăn lač kơ gơ̆: Êphatha, si tô hmô, ha bĕ. 35. Leh anăn knga gơ̆ êbăng, êlah gơ̆ tlaih, leh anăn gơ̆ dơ̆ng blŭ mngač. 36. Yêsu mtă kơ phung anăn đăm yăl dliê kơ arăng ôh. Ƀiădah ktang Yêsu ghă, ktang hĭn mơh diñu yăl dliê klei anăn. 37. Phung anăn bi kngăr êdimima, lač: Ñu ngă jih jang klei jăk sơăi, ñu brei wăt mnuih kngăl dưi hmư̆ leh anăn mnuih kplô dưi blŭ. Kdrêč 8. Yêsu čiêm 4000 čô mnuih. Êlan 1. Êjai hlăk anăn tơdah lŏ mâo phung lu bi kƀĭn, leh anăn digơ̆ amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, Yêsu iêu phung ƀĭng kna ñu hriê kơ ñu leh anăn lač kơ diñu: 2. Kâo mâo klei pap kơ phung lu, kyuadah digơ̆ dôk leh mbĭt hŏng kâo tlâo hruê leh anăn amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. 3. Tơdah kâo bi wĭt digơ̆ ăt dôk pa, digơ̆ srăng djiê êwiêt ktuê êlan, leh anăn mâo đa đa hlăm phung digơ̆ hriê mơ̆ng kbưi. 4. Phung ƀĭng kna ñu lŏ wĭt lač kơ ñu: Hlăm kdrăn tač anei si arăng dưi mâo kpŭng čiêm phung anei? 5. Yêsu êmuh kơ diñu: Dŭm klŏ kpŭng diih mâo lĕ? Diñu lač: Kjuh klŏ. 6. Yêsu mtă brei phung lu dôk gŭ ti lăn. Ñu mă kjuh klŏ kpŭng, leh wah lač bi mni kơ Aê Diê, ñu kjoh kpŭng brei kơ phung ƀĭng kna ñu bi mbha kơ phung ƀuôn sang, leh anăn diñu bi mbha brei kơ phung lu. 7. Diñu mâo mơh đa đa kan điêt. Yêsu wah lač bi mni kơ Aê Diê, leh anăn mtă kơ phung ƀĭng kna ñu bi mbha kan anăn msĕ mơh kơ phung lu. 8. Phung lu ƀơ̆ng leh anăn trei sơăi, leh anăn diñu duñ djah ăt dôk bi bŏ kjuh boh bai. 9. Phung ƀơ̆ng anăn mâo hlăm brô 4000 čô. Yêsu brei digơ̆ wĭt. 10. Leh anăn Yêsu đĭ mtam hlăm čhŏng mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu, leh anăn nao kơ krĭng Dalmanutha. Phung Pharisi akâo klei bi knăl. Êlan 11. Phung Pharisi hriê leh anăn dơ̆ng bi mgăl hŏng Yêsu. Diñu duah brei Yêsu ngă sa klei bi knăl mơ̆ng adiê, čiăng lông dlăng gơ̆. 12. Gơ̆ ksuh êwa prŏng leh anăn lač: Si ngă phung ênuk anei duah klei bi knăl? Sĭt nik kâo lač kơ diih, arăng amâo srăng brei ôh klei bi knăl kơ phung ênuk anei. 13. Leh anăn Yêsu lui phung anăn lŏ đĭ čhŏng đuĕ nao kơ hang nah dih. Kpei phung Pharisi leh anăn Hêrôt. Êlan 14. Diñu wơr bĭt ƀiă ba kpŭng, leh anăn diñu mâo knŏng sa klŏ kpŭng mbĭt hŏng diñu hlăm čhŏng. 15. Yêsu brei diñu răng, lač: Răng bĕ kơ kpei phung Pharisi leh anăn kơ kpei Hêrôt. 16. Diñu trông čhai kơ klei anăn hdơ̆ng diñu, lač: Klei anăn kyua drei amâo mâo kpŭng ôh. 17. Yêsu thâo klei anăn leh anăn lač kơ diñu: Si ngă diih bi trông čhai kơ klei diih amâo mâo kpŭng lĕ? Diih ka ƀuh leh anăn ka thâo săng hĕ? Ai tiê diih khăng mơ̆? 18. Diih mâo leh ală ƀiădah amâo thâo ƀuh hĕ? Diih mâo leh knga ƀiădah amâo thâo hmư̆ hĕ? Leh anăn diih amâo hdơr ôh hĕ? 19. Tơdah kâo kjoh êma klŏ kpŭng brei kơ phung 5000 čô, dŭm boh bai bŏ hŏng djah kpŭng diih duñ lĕ? Diñu lač kơ gơ̆: 12 boh bai. 20. Leh anăn kjuh klŏ kpŭng brei kơ 4000 čô, dŭm boh bai bŏ hŏng djah kpŭng diih duñ lĕ? Diñu lač kơ gơ̆: Kjuh boh bai. 21. Yêsu lač kơ diñu: Diih ka thâo săng mơh hĕ? Yêsu mblang ală mnuih ti ƀuôn Betsaida. Êlan 22. Leh anăn diñu truh kơ ƀuôn Betsaida. Arăng atăt ba kơ Yêsu sa čô mnuih bum ală, leh anăn kwưh kơ Yêsu ruêh gơ̆. 23. Yêsu djă kngan mnuih bum ală, atăt ba gơ̆ ti êngao ƀuôn, leh anăn tơdah ñu kčuh êa bah ti ală gơ̆, leh anăn ênă kngan kơ gơ̆, ñu êmuh gơ̆: Ih ƀuh mnơ̆ng mơ̆? 24. Gơ̆ ngưi dlăng leh anăn lač: Kâo ƀuh mnuih, ƀiădah diñu jing msĕ si ana kyâo dôk êbat. 25. Lŏ sa bliư̆ Yêsu ênă kngan ñu ti ală gơ̆, leh anăn gơ̆ dlăng amâo kƀreh, leh anăn gơ̆ hlao mtam, leh anăn ƀuh klă jih jang mnơ̆ng. 26. Yêsu brei gơ̆ wĭt kơ sang, lač: Đăm mŭt ôh hlăm ƀuôn anei. Pêtrôs hưn hlei Yêsu jing. Êlan 27. Yêsu hlŏng nao mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu kơ lu boh ƀuôn hlăm čar Sêsarê Philip. Êjai diñu êbat ktuê êlan, ñu êmuh kơ phung ƀĭng kna ñu: Hlei kâo jing tui si arăng lač? 28. Digơ̆ lač kơ ñu: Yôhan pô ngă ƀaptem, leh anăn phung mkăn lač Êli, leh anăn lŏ phung mkăn lač sa čô hlăm phung khua pô hưn êlâo. 29. Leh anăn Yêsu êmuh kơ digơ̆: Ƀiădah hlei kâo jing tui si diih lač? Pêtrôs lŏ wĭt lač kơ ñu: Ih jing Yang Krist. 30. Leh anăn Yêsu mtă ktang tĭt kơ digơ̆ đăm hưn kơ arăng ôh hlei ñu jing. Yêsu hưn klei ñu srăng djiê. Êlan 31. Yêsu dơ̆ng mtô kơ diñu klei Anak Mnuih srăng tŭ lu klei knap mñai, leh anăn phung khua mduôn, phung knơ̆ng khua ngă yang, leh anăn phung khua čih hră srăng hngah kơ ñu leh anăn bi mdjiê ñu, leh anăn tlâo hruê êdei ñu srăng kbiă lŏ hdĭp. 32. Yêsu lač klei anăn klă mngač. Pêtrôs iêu ba Yêsu kơ anôk mkăn leh anăn ghă ñu đăm lač snăn ôh. 33. Ƀiădah Yêsu wir dlăng kơ phung ƀĭng kna ñu leh anăn ƀuah Pêtrôs leh anăn lač: Kdŭn ti tluôn kâo, Ơ Satan, kyuadah klei ih mĭn amâo djŏ klei Aê Diê ôh, ƀiădah tĭng kơ mnuih. 34. Yêsu iêu phung lu mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu leh anăn lač kơ digơ̆: Tơdah sa čô čiăng tui hlue kâo, brei ñu hngah hĕ klei ñu pô čiăng, klam kyâo bi kal ñu pô, leh anăn tui hlue kâo. 35. Kyuadah hlei pô čiăng bi mtlaih klei hdĭp ñu srăng luč gơ̆, Ƀiădah hlei pô luč klei hdĭp ñu pô kyua kâo leh anăn kyua klei mrâo mrang jăk srăng bi mtlaih gơ̆. 36. Kyuadah ya tŭ dưn tơdah sa čô mnuih mâo jih lăn ala, ƀiădah luč hĕ mngăt ñu? 37. Ya mnơ̆ng sa čô mnuih dưi brei čiăng bi tui mngăt ñu? 38. Kyuadah hlei pô hêñ kơ kâo leh anăn kơ klei kâo blŭ hlăm phung ênuk tlĕ piu leh anăn soh anei, msĕ mơh Anak Mnuih srăng hêñ kơ pô anăn tơdah ñu hriê hlăm klei guh kơang Ama ñu mbĭt hŏng phung dĭng buăl doh jăk. Kdrêč 9, êlan 1. Leh anăn Yêsu lač kơ digơ̆: Sĭt nik kâo lač kơ diih, mâo đa đa dôk tinei amâo srăng ƀuh ôh klei djiê êlâo kơ diñu ƀuh ƀuôn ala mtao Aê Diê truh hŏng klei myang. Asei mlei Yêsu mâo klei bi mlih. Êlan 2. Năm hruê êdei, Yêsu atăt ba Pêtrôs, Yakơ, leh anăn Yôhan đĭ čư̆ dlông hjăn diñu, leh anăn asei mlei Yêsu mâo klei bi mlih ti anăp digơ̆. 3. Čhum ao ñu jing kmlăi kô̆ êdimima, kô̆ hĭn kơ klei arăng dưi ngă ti lăn ala anei. 4. Êli leh anăn Môis bi êdah kơ diñu. Dua čô anăn dôk blŭ hrăm hŏng Yêsu. 5. Pêtrôs lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, jăk yơh drei dôk tinei. Brei drei ngă tlâo boh sang čhiăm, sa boh kơ ih, sa boh kơ Môis, leh anăn sa boh kơ Êli. 6. Kyuadah Pêtrôs amâo thâo ya lač ôh, diñu huĭ êdimima. 7. Leh anăn mâo knam guôm diñu, leh anăn mâo asăp blŭ kbiă mơ̆ng knam: Anei yơh jing Anak kâo, pô kâo khăp êdimi, brei diih hmư̆ bĕ klei ñu. 8. Bhiâo riâo rit phung ƀĭng kna dlăng jŭm dar leh anăn amâo lŏ ƀuh mnuih mbĭt hŏng diñu ôh, knŏng Yêsu. 9. Êjai diñu trŭn mơ̆ng čư̆, Yêsu mtă kơ digơ̆ đăm yăl dliê kơ arăng ôh klei digơ̆ ƀuh leh tơl Anak Mnuih kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê. 10. Snăn digơ̆ mdăp klei anăn pioh kơ digơ̆ pô êjai êmuh hdơ̆ng digơ̆ si tô hmô klei kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê. 11. Digơ̆ êmuh kơ Yêsu: Si ngă phung khua čih hră lač kơ Êli srăng lŏ hriê êlâo lĕ? 12. Yêsu lač kơ digơ̆: Sĭt nik Êli srăng hriê êlâo čiăng lŏ mkra jih jang klei. Ƀiădah si ngă arăng čih leh djŏ kơ Anak Mnuih srăng tŭ lu klei knap mñai, leh anăn arăng srăng mưč kơ ñu? 13. Ƀiădah kâo lač kơ diih, Êli trŭn leh, leh anăn diñu ngă leh kơ gơ̆ tui si diñu čiăng, tui si klei arăng čih leh djŏ kơ gơ̆. Yêsu bi hlao hđeh êdam mâo yang jhat. Êlan 14. Tơdah digơ̆ truh kơ phung ƀĭng kna, digơ̆ ƀuh sa phung lu dôk jŭm diñu, leh anăn mâo phung khua čih hră bi tăng hŏng diñu. 15. Bhiâo riâo rit leh phung lu ƀuh Yêsu, phung lu anăn bi kngăr snăk leh anăn êran nao kkuh kơ Yêsu mtam. 16. Yêsu êmuh kơ digơ̆: Ya klei diih bi tăng hŏng diñu lĕ? 17. Sa čô hlăm phung lu anăn lŏ wĭt lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, kâo atăt ba anak êkei kâo kơ ih, kyuadah gơ̆ mâo yang jhat kmlô. 18. Ti anôk ñu ngă kơ gơ̆, ñu klư̆ gơ̆ ti lăn, gơ̆ kbhoh ƀăng êgei, kriêt êgei, leh anăn jing khăng asei mlei. Kâo akâo leh kơ phung ƀĭng kna ih brei suôt yang jhat anăn, ƀiădah diñu amâo dưi ôh. 19. Yêsu lŏ wĭt lač kơ diñu: Ơ găp djuê amâo thâo đăo ôh, dŭm boh sui kâo srăng dôk mbĭt hŏng diih? Dŭm boh sui kâo srăng gĭr hŏng diih lĕ? Atăt ba gơ̆ kơ kâo. 20. Leh anăn diñu atăt hđeh anăn kơ Yêsu. Leh anăn tơdah yang jhat ƀuh Yêsu, bhiâo riâo rit yang jhat bi kñhăk asei mlei gơ̆, gơ̆ lĕ buh ti lăn bliư̆ kŭp đang, kbhoh ƀăng êgei. 21. Yêsu êmuh kơ ama gơ̆: Dŭm boh sui gơ̆ mâo klei anăn? Ñu lač: Dơ̆ng mơ̆ng hlăk hđeh. 22. Jêñ jêñ yang jhat klư̆ gơ̆ hlăm pui amâodah hlăm êa čiăng bi mdjiê gơ̆. Ƀiădah tơdah ih dưi đru, pap mñai kơ hmei leh anăn đru hmei đa. 23. Yêsu lač kơ ñu: Tơdah ih dưi jih jang klei dưi sơăi kơ hlei pô đăo. 24. Bhiâo riâo rit ama hđeh anăn ur lač: Kâo đăo yơh, đru kâo mâo klei đăo ktang hĭn. 25. Tơdah Yêsu ƀuh phung lu êran hriê, ñu ƀuah lač kơ yang jhat čhŏ anăn: Ơ yang kmlô leh anăn kngăl, kâo mtă kơ ih kbiă bĕ mơ̆ng hđeh anei, leh anăn đăm lŏ mŭt hlăm gơ̆ ôh. 26. Leh yang jhat ur leh anăn bi kñhăk asei mlei gơ̆ ktang snăk, ñu kbiă, hđeh anăn jing msĕ si sa čô djiê leh. Tơl lu hĭn hlăm phung anăn lač: Gơ̆ djiê leh. 27. Ƀiădah Yêsu mă ti kngan gơ̆ leh anăn rŭ gơ̆ kgŭ, leh anăn gơ̆ kgŭ mtam. 28. Leh Yêsu mŭt hlăm sang, phung ƀĭng kna ñu êmuh ñu êjai ñu dôk hjăn: Si ngă hmei amâo dưi suôt yang jhat anăn lĕ? 29. Yêsu lač kơ digơ̆: Mta yang jhat anăn arăng amâo dưi suôt ôh, knŏng hŏng klei wah lač dưi. Yêsu lŏ hưn klei ñu srăng djiê. Êlan 30. Mơ̆ng anôk anăn diñu hlŏng nao găn čar Galilê, ƀiădah Yêsu amâo čiăng arăng thâo ôh. 31. Kyuadah ñu mtô kơ phung ƀĭng kna ñu êjai lač kơ digơ̆: Arăng srăng jao Anak Mnuih hlăm kngan phung mnuih, leh anăn diñu srăng bi mdjiê gơ̆. Leh arăng bi mdjiê, hruê tal tlâo gơ̆ srăng kbiă lŏ hdĭp. 32. Ƀiădah digơ̆ amâo thâo săng ôh klei blŭ anăn, leh anăn digơ̆ huĭ êmuh kơ Yêsu. Hlei pô jing prŏng hĭn? Êlan 33. Diñu truh kơ ƀuôn Kapernum, êjai ñu dôk hlăm sang, Yêsu êmuh kơ digơ̆: Ya klei diih bi mgăl ktuê êlan lĕ? 34. Ƀiădah digơ̆ dôk ñăt, kyuadah ktuê êlan digơ̆ bi mgăl hdơ̆ng digơ̆ hlei pô jing prŏng hĭn hlăm phung digơ̆. 35. Yêsu dôk gŭ leh anăn iêu phung 12 čô, leh anăn ñu lač kơ digơ̆: Tơdah sa čô čiăng jing pô tal sa, brei ñu jing ti tluôn hĭn kơ jih jang, leh anăn jing dĭng buăl kơ jih jang. 36. Leh anăn Yêsu mă sa čô hđeh điêt dưm gơ̆ ti krah diñu, ñu pŭ gơ̆ êjai hưn kơ phung anăn. 37. Hlei pô jum sa čô hđeh điêt msĕ snei hlăm anăn kâo, msĕ si jum kâo mơh. Leh anăn hlei pô jum kâo, amâo djŏ jum kâo ôh, ƀiădah jum pô tiŏ hriê kâo leh. Hlei pô amâo bi kdơ̆ng hŏng drei, dôk tĭng kơ drei. Êlan 38. Yôhan lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, hmei ƀuh sa čô mnuih suôt yang jhat hlăm anăn ih, leh anăn hmei ghă ñu kyuadah ñu amâo tui hlue drei ôh. 39. Ƀiădah Yêsu lač: Đăm ghă ñu ôh, kyuadah amâo mâo ôh sa čô ngă bruă myang hlăm anăn kâo srăng djăl blŭ jhat kơ kâo. 40. Kyuadah hlei pô amâo bi kdơ̆ng hŏng drei jing pô tĭng kơ drei. 41. Kyuadah sĭt nik kâo lač kơ diih, hlei pô brei kơ diih mnăm sa kčok êa kyuadah diih djă anăn Krist hơăi, ñu amâo srăng luč ôh klei mưn ñu. Klei mplư. Êlan 42. Hlei pô bi msoh sa čô hlăm phung hđeh điêt anei đăo kơ kâo, brei gơ̆ lĕ hlăm klei soh. Jing jăk hĭn kơ ñu tơdah arăng kă ti kkuê ñu sa boh êsŭng boh tâo prŏng, leh anăn dlăm ñu hlăm êa ksĭ. 43. Leh anăn tơdah kngan ih bi msoh ih brei ih lĕ, khăt hĕ ñu. Jăk hĭn ih mŭt hlăm klei hdĭp mâo knŏng sa ƀĕ kngan, hŏng ih mâo dua ƀĕ kngan leh anăn mŭt hlăm war pui, hlăm pui amâo thâo ram ôh. 44. Tinăn hluăt diñu amâo thâo djiê ôh, leh anăn pui amâo thâo ram ôh. 45. Leh anăn tơdah jơ̆ng ih bi msoh ih, brei ih lĕ khăt hĕ ñu. Jăk hĭn ih mŭt hlăm klei hdĭp mâo knŏng sa ƀĕ jơ̆ng, hŏng ih mâo dua ƀĕ jơ̆ng leh anăn arăng hwiê ih hlăm war pui. 46. Tinăn hluăt diñu amâo thâo djiê, leh anăn pui amâo thâo ram ôh. 47. Leh anăn tơdah ală ih bi msoh ih, brei ih lĕ ƀlêč hĕ ñu. Jăk hĭn ih mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê hŏng sa boh ală, kơ ih mâo dua boh ală leh anăn arăng hwiê ih hlăm war pui. 48. Tinăn hluăt diñu amâo thâo djiê ôh, leh anăn pui amâo thâo ram ôh. 49. Kyuadah arăng srăng mđam grăp čô hŏng pui. 50. Hra jing jăk, ƀiădah tơdah hra luč klei ƀăt ñu, hŏng diih srăng lŏ bi ƀăt ñu lĕ? Brei diih mâo hra hlăm diih pô, leh anăn brei diih dôk êđăp ênang hdơ̆ng diih. Kdrêč 10. Klei Yêsu mtô djŏ kơ klei bi lui ung mô̆. Êlan 1. Yêsu đuĕ mơ̆ng anăn nao kơ krĭng čar Yuđa, leh anăn kơ hang nah dih êa krông Yurdan. Phung lu lŏ bi kƀĭn ti anăp ñu, leh anăn tui si klei bhiăn ñu, ñu mtô kơ digơ̆. 2. Phung Pharisi nao kơ Yêsu leh anăn êmuh čiăng lông dlăng ñu: Bhiăn mơ̆ sa čô êkei lui mô̆ ñu? 3. Yêsu lŏ wĭt lač kơ diñu: Ya klei Môis mtă leh kơ diih? 4. Diñu lač: Môis brei arăng čih hră klei bi lui leh anăn lui mô̆ ñu. 5. Ƀiădah Yêsu lač kơ diñu: Kyua ai tiê diih khăng yơh ñu čih klei mtă anăn kơ diih. 6. Ƀiădah mơ̆ng mphŭn klei hrih Aê Diê mjing digơ̆ êkei leh anăn mniê. 7. Kyua klei anei sa čô êkei srăng lui amĭ ama ñu leh anăn bi mguôp hŏng mô̆ ñu. 8. Leh anăn dua čô anăn srăng jing sa, snăn diñu amâo lŏ jing dua ôh, ƀiădah knŏng sa. 9. Snăn hlei pô Aê Diê bi mguôp leh mbĭt, đăm brei mnuih bi ktlah ôh. 10. Êjai diñu dôk hlăm sang, phung ƀĭng kna lŏ êmuh kơ Yêsu djŏ kơ klei anăn. 11. Yêsu lač kơ digơ̆: Hlei pô lui mô̆ ñu leh anăn lŏ dôk mô̆ mkăn ngă klei tlĕ piu hŏng gơ̆ yơh. 12. Leh anăn tơdah mniê anăn lui ung ñu leh anăn lŏ dôk ung mkăn, mniê anăn tlĕ piu yơh. Yêsu hơêč hmưi kơ phung hđeh điêt. Êlan 13. Arăng atăt ba phung hđeh kơ Yêsu, čiăng kơ ñu ruêh digơ̆, leh anăn phung ƀĭng kna ƀuah phung atăt ba digơ̆. 14. Ƀiădah tơdah Yêsu ƀuh klei anăn, ñu ăl leh anăn lač kơ phung ƀĭng kna ñu: Brei phung hđeh hriê kơ kâo, đăm ghă digơ̆ ôh, kyuadah ƀuôn ala mtao Aê Diê pioh kơ phung msĕ si digơ̆. 15. Sĭt nik kâo lač kơ diih, hlei pô amâo mă tŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê msĕ si sa čô hđeh, amâo srăng mŭt tinăn ôh. 16. Yêsu kmiêk mpŭ digơ̆ leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ digơ̆ êjai ñu nă kngan ti digơ̆. Mnuih mdrŏng. Êlan 17. Êjai Yêsu dơ̆ng hiu, mâo sa čô mnuih êran nao čuôn kơŭt ti anăp ñu leh anăn êmuh kơ ñu: Ơ Khua Pô Mtô jăk, ya kâo srăng ngă čiăng dưn klei hdĭp hlŏng lar? 18. Yêsu lač kơ gơ̆: Si ngă ih pia kơ kâo jăk lĕ? Amâo mâo pô jăk ôh, knŏng hjăn Aê Diê yơh. 19. Ih thâo leh klei bhiăn: Đăm bi mdjiê mnuih ôh, đăm tlĕ piu ôh, đăm tlĕ dŏ dô arăng ôh, đăm hưn klei luar ôh, đăm mplư arăng ôh, mpŭ kơ amĭ ama ih. 20. Êkei anăn lŏ lač kơ ñu: Ơ Khua Pô Mtô, kâo gưt leh jih jang klei bhiăn anăn dơ̆ng mơ̆ng kâo hlăk ai. 21. Yêsu dlăng kơ gơ̆ leh anăn khăp kơ gơ̆, leh anăn lač: Ih kƀah sa klei, nao bĕ, čhĭ hĕ ya mnơ̆ng ih mâo leh anăn, brei kơ phung ƀun ƀin, leh anăn ih srăng mâo ngăn yuôm hlăm adiê, leh anăn hriê bĕ tui hlue kâo. 22. Leh hmư̆ klei anăn, êkei anăn ktrŏ ƀô̆ mta, leh anăn gơ̆ đuĕ bŏ hŏng klei ênguôt, kyuadah gơ̆ mâo lu dŏ ngăn. 23. Yêsu dlăng jŭm dar leh anăn lač kơ phung ƀĭng kna ñu: Dleh snăk kơ phung mdrŏng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. 24. Phung ƀĭng kna bi kngăr kơ klei ñu blŭ anăn, ƀiădah Yêsu lŏ lač kơ digơ̆: Ơ phung anak kâo ơi, dleh snăk mnuih knang kơ klei mdrŏng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. 25. Ênưih hĭn sa drei aseh samô mŭt ti ƀăng êrŭm hŏng sa čô mnuih mdrŏng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. 26. Phung ƀĭng kna ñu bi kngăr snăk leh anăn lač kơ ñu: Snăn hlei pô dưi tlaih lĕ? 27. Yêsu dlăng kơ digơ̆ leh anăn lač: Klei anăn mnuih amâo dưi ngă ôh, ƀiădah Aê Diê ăt dưi, kyuadah Aê Diê dưi ngă jih jang mnơ̆ng sơăi. 28. Pêtrôs dơ̆ng lač kơ Yêsu: Nĕ anei, hmei lui leh jih jang mnơ̆ng leh anăn tui hlue ih. 29. Yêsu lač: Sĭt nik kâo lač kơ diih, grăp čô hlei pô lui leh sang ñu, amâodah phung ayŏng adei, amai adei, amĭ ama, phung anak, amâodah lăn hma kyua kâo leh anăn kyua klei mrâo mrang jăk, 30. Ñu srăng mă tŭ hlăm ênuk anei 100 bliư̆ lu hĭn sang, ayŏng adei, amai adei, amĭ, phung anak, leh anăn lăn hma mbĭt hŏng klei arăng ngă jhat, leh anăn klei hdĭp hlŏng lar hlăm ênuk srăng truh êdei. 31. Ƀiădah lu phung êlâo srăng jing êdei, leh anăn phung êdei srăng jing êlâo. Yêsu lŏ hưn tal tlâo klei ñu srăng djiê. Êlan 32. Leh anăn êjai diñu êbat đĭ nao kơ ƀuôn Yêrusalem, Yêsu êbat ti anăp digơ̆. Digơ̆ bi kngăr, leh anăn phung tui hlue ñu mâo klei huĭ. Lŏ sa bliư̆ Yêsu iêu phung 12 čô leh anăn dơ̆ng yăl dliê kơ digơ̆ klei srăng truh kơ ñu. 33. Ñu lač: Nĕ anei, drei nao kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn arăng srăng jao Anak Mnuih kơ phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn kơ phung khua čih hră. Diñu srăng phat kđi, brei arăng bi mdjiê gơ̆, leh anăn jao gơ̆ kơ phung tue. 34. Phung anăn srăng mưč kơ gơ̆, kčuh êa bah kơ gơ̆, čăm gơ̆ hŏng giê hnuăt, leh anăn bi mdjiê gơ̆, ƀiădah tlâo hruê êdei gơ̆ srăng kbiă lŏ hdĭp. Klei Yakơ leh anăn Yôhan akâo. Êlan 35. Yakơ leh anăn Yôhan, phung anak êkei Sêbêdê, nao kơ Yêsu leh anăn êmuh kơ ñu: Ơ Khua Pô Mtô, hmei čiăng ih brei kơ hmei ya klei hmei akâo kơ ih. 36. Yêsu lač kơ digơ̆: Ya klei diih čiăng kâo ngă brei kơ diih lĕ? 37. Digơ̆ lač kơ ñu: Brei hmei dôk gŭ sa čô tĭng hnuă ih leh anăn sa čô tĭng điâo ih hlăm klei guh kơang ih. 38. Ƀiădah Yêsu lač kơ digơ̆: Diih amâo thâo ôh ya klei diih akâo. Diih dưi mơ̆ mnăm kčok kâo mnăm, amâodah dưi tŭ klei ƀaptem kâo srăng tŭ? 39. Digơ̆ lač: Hmei dưi mơh. Yêsu lač kơ digơ̆: Diih srăng mnăm kčok kâo srăng mnăm, leh anăn diih srăng tŭ klei ƀaptem arăng srăng ngă kơ kâo. 40. Ƀiădah klei dôk gŭ tĭng hnuă kâo amâodah tĭng điâo kâo amâo djŏ ôh kâo mâo klei dưi brei. Klei anăn pioh kơ hlei pô arăng mkra leh. 41. Tơdah phung 10 čô hmư̆ klei anăn, digơ̆ dơ̆ng ăl kơ Yakơ leh anăn kơ Yôhan. 42. Yêsu iêu digơ̆ hriê kơ ñu leh anăn lač kơ digơ̆: Diih thâo leh, phung arăng brei kiă kriê phung tue, kiă kriê phung ƀuôn sang, leh anăn phung khua prŏng diñu mâo klei kơhưm kiă kriê diñu. 43. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh ti krah diih. Hlei pô čiăng jing prŏng hlăm phung diih, brei ñu jing dĭng buăl diih. 44. Leh anăn hlei pô čiăng jing mrô sa hlăm phung diih, brei ñu jing hlŭn kơ jih jang. 45. Kyuadah msĕ mơh Anak Mnuih hriê leh, amâo djŏ čiăng kơ arăng mă bruă kơ ñu ôh, ƀiădah ñu čiăng mă bruă kơ arăng, leh anăn jao klei hdĭp ñu jing ênoh bi tui kơ lu mnuih. Yêsu mblang ală Bartimê. Êlan 46. Leh anăn diñu truh kơ ƀuôn Yêrikô. Êjai Yêsu kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrikô mbĭt hŏng phung ƀĭng kna ñu leh anăn sa phung lu, mâo sa čô mnuih bum ală hiu dan, Bartimê, anak êkei Timê, dôk gŭ ti djiêu êlan. 47. Tơdah gơ̆ hmư̆ kơ Yêsu ƀuôn Nasaret hriê, gơ̆ dơ̆ng ur kraih leh anăn lač: Ơ Yêsu, anak Y-Đawit, pap mñai kơ kâo đa. 48. Lu mnuih ƀuah gơ̆ brei gơ̆ dôk ñăt, ƀiădah gơ̆ lŏ ur kraih hĭn: Ơ anak Y-Đawit, pap mñai kơ kâo đa. 49. Yêsu dôk hĕ leh anăn lač: Iêu gơ̆. Diñu iêu mnuih bum ală anăn leh anăn lač kơ gơ̆: Mơak bĕ ih, kgŭ bĕ, ñu iêu ih. 50, gơ̆ toh hwiê hĕ ao jhung gơ̆, kgŭ mtam, leh anăn nao kơ Yêsu. 51. Yêsu lač kơ gơ̆: Ya klei ih čiăng kâo ngă brei kơ ih lĕ? Mnuih bum ală lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, brei kâo dưi ƀuh mngač. 52. Yêsu lač kơ gơ̆: Nao bĕ ih, klei ih đăo bi hlao ih leh. Leh anăn gơ̆ lŏ ƀuh mngač mtam, leh anăn tui hlue Yêsu ti êlan. Kdrêč 11. Yêsu đĭ aseh dliê mŭt ti ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Tơdah diñu giăm truh kơ ƀuôn Yêrusalem, ti ƀuôn Bêtphajê leh anăn ƀuôn Bêthani ti čư̆ Ôliwơ, Yêsu tiŏ nao dua čô ƀĭng kna ñu. 2. Leh anăn lač kơ digơ̆: Nao bĕ kơ ƀuôn ti anăp diih, leh diih mŭt tinăn, diih srăng ƀuh mtam sa drei êđai aseh dliê arăng kă leh, arăng ka tuôm đĭ gơ̆ ôh. Kleh gơ̆ leh anăn ba gơ̆ tinei. 3. Tơdah arăng êmuh kơ diih, Ya diih ngă snăn lĕ? Brei diih lač, Khua Yang čiăng kơ gơ̆, leh anăn arăng brei đoh ba tinei mtam. 4. Phung ƀĭng kna nao leh anăn ƀuh sa drei êđai aseh dliê arăng kă leh ti êngao ƀăng bhă sang ti êlan dơ̆ng, leh anăn diñu kleh gơ̆. 5. Phung dôk tinăn lač kơ diñu, Ya diih ngă kleh êđai aseh dliê anăn lĕ? 6. Leh anăn diñu hưn kơ phung anăn klei Yêsu lač leh, snăn arăng brei diñu nao. 7. Diñu đoh ba êđai aseh dliê anăn kơ Yêsu, leh anăn siap čhiăm ao diñu ti dlông rŏng gơ̆, leh anăn Yêsu đĭ gơ̆. 8. Lu mnuih siap čhiăm ao digơ̆ ti êlan, leh anăn phung mkăn siap adhan kyâo mâo lu hla diñu koh leh mơ̆ng hma. 9. Phung nao ti anăp leh anăn phung tui ti tluôn ur kraih: Hôsana, hơêč hmưi kơ pô hriê hlăm anăn Khua Yang. 10. Hơêč hmưi kơ ƀuôn ala mtao ama drei Đawit srăng truh. Hôsana, Ơ Pô ti dlông hĭn. 11. Yêsu mŭt hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn mŭt hlăm sang yang Yuđa, leh ñu dlăng jih jang mnơ̆ng jŭm dar kyuadah êla leh, ñu đuĕ nao kơ ƀuôn Bêthani mbĭt hŏng phung 12 čô. Yêsu tăm pah ana boh hra. Êlan 12. Tơl ksĭ mgi, tơdah diñu hriê mơ̆ng ƀuôn Bêthani, Yêsu êpa. 13. Kbưi ƀiă mơ̆ng anăn ñu ƀuh sa ƀĕ ana boh hra mâo lu hla, ñu nao dlăng thâodah ñu dưi ƀuh boh ti gơ̆. Tơdah ñu truh tinăn, Yêsu ƀuh knŏng hla, kyuadah yan mâo boh hra ka truh ôh. 14. Yêsu lač kơ ana boh hra anăn: Amâo lŏ mâo pô srăng lŏ ƀơ̆ng boh ih ôh. Leh anăn phung ƀĭng kna ñu hmư̆ klei anăn. Yêsu nao kơ sang yang Yuđa. Êlan 15. Diñu truh kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn Yêsu mŭt hlăm sang yang Yuđa, leh anăn dơ̆ng suôt phung čhĭ mnia hlăm sang yang, ñu klư̆ hĕ jhưng phung bi mlih prăk leh anăn mdhô̆ phung čhĭ ktrâo. 16. Ñu amâo brei ôh arăng ba mnơ̆ng găn hlăm sang yang Yuđa. 17. Leh anăn Yêsu mtô leh anăn lač kơ digơ̆: Amâo djŏ hĕ arăng čih leh, arăng srăng pia sang kâo sang pioh wah lač kơ jih jang găp djuê mnuih? Ƀiădah diih mjing gơ̆ leh ƀăng kơ phung knĕ. 18. Phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn phung khua čih hră hmư̆ klei anăn leh anăn duah êlan dưi bi mdjiê Yêsu, kyuadah digơ̆ huĭ kơ Yêsu kyua jih jang phung lu bi kngăr kơ klei ñu mtô. 19. Tơdah adiê tlam leh, Yêsu leh anăn phung ƀĭng kna ñu kbiă đuĕ mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Klei hriăm mơ̆ng ana boh hra. Êlan 20. Êjai diñu găn giăm anăn ti aguah, diñu ƀuh ana boh hra anăn krô leh tơl truh ti agha gơ̆. 21. Pêtrôs hdơr leh anăn lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, dlăng bĕ, ana boh hra ih tăm pah anăn krô leh. 22. Yêsu lŏ wĭt lač kơ diñu: Brei diih mâo klei đăo kơ Aê Diê. 23. Sĭt nik kâo lač kơ diih, hlei pô lač kơ čư̆ anei: Đuĕ bĕ ih leh anăn kdâo hlăm êa ksĭ, leh anăn amâo đing ôh hlăm ai tiê ñu, ƀiădah đăo kơ klei ñu lač srăng truh, arăng srăng bi truh klei anăn kơ ñu. 24. Kyuanăn kâo lač kơ diih, ya klei diih akâo êjai wah lač, đăo hĕ kơ diih mă tŭ leh klei anăn, leh anăn diih srăng mâo. 25. Leh anăn tơdah diih dôk dơ̆ng wah lač, tơdah diih mâo klei hŏng arăng, pap brei bĕ, čiăng kơ Ama diih pô dôk hlăm adiê dưi pap brei klei soh diih msĕ mơh. 26. Tơdah diih amâo pap brei ôh, Ama diih hlăm adiê kăn srăng pap brei rei klei soh diih. Klei dưi Yêsu. Êlan 27. Diñu lŏ truh kơ ƀuôn Yêrusalem. Êjai Yêsu êbat hlăm sang yang Yuđa, phung knơ̆ng khua ngă yang, phung khua čih hră, leh anăn phung khua mduôn nao kơ ñu. 28. Digơ̆ lač kơ Yêsu: Hŏng ya klei dưi ih ngă klei anei? Amâodah hlei pô brei kơ ih klei dưi ngă klei anei? 29. Yêsu lač kơ digơ̆: Kâo srăng êmuh kơ diih sa klei, lŏ wĭt lač bĕ kơ kâo, leh anăn kâo srăng hưn kơ diih hŏng ya klei dưi kâo ngă klei anei. 30. Klei Yôhan ngă ƀaptem kbiă hriê mơ̆ng adiê mơ̆, amâodah mơ̆ng mnuih? Lŏ wĭt lač bĕ kơ kâo. 31. Digơ̆ bi mgăl hdơ̆ng digơ̆ pô snei: Tơdah drei lač mơ̆ng adiê, ñu srăng lač snăn si ngă diih amâo đăo kơ gơ̆ lĕ? Ƀiădah tơdah drei lač mơ̆ng mnuih, diñu huĭ kơ phung ƀuôn sang, kyuadah jih jang mnuih đăo kơ Yôhan jing sa čô khua pô hưn êlâo sĭt. 33. Snăn digơ̆ lŏ wĭt lač kơ Yêsu: Hmei amâo thâo ôh. Leh anăn Yêsu lač kơ digơ̆: Kăn kâo srăng hưn kơ diih rei hŏng ya klei dưi kâo ngă klei anei. Kdrêč 12. Klei bi hriêng kơ phung mưn đang boh kriăk ƀâo. Êlan 1. Yêsu dơ̆ng blŭ kơ digơ̆ hŏng klei bi hriêng: Sa čô êkei ngă sa đang boh kriăk ƀâo, ñu bư̆ mnư̆ jŭm dar gơ̆, klei ƀăng pioh djiêt êa boh kriăk ƀâo, leh anăn mdơ̆ng sa boh sang tum, leh anăn brei phung mkăn mưn đang anăn, leh anăn ñu đuĕ nao kơ čar mkăn. 2. Tơdah truh yan pĕ boh, ñu tiŏ nao sa čô dĭng buăl ñu čiăng mă ba mơ̆ng phung mưn boh mnga mơ̆ng đang anăn. 3. Ƀiădah phung anăn mă gơ̆, čăm gơ̆, leh anăn suôt wĭt gơ̆ kngan êhŏng. 4. Ñu lŏ tiŏ nao mơh sa čô dĭng buăl mkăn kơ phung anăn. Phung anăn bi êka boh kŏ gơ̆ leh anăn ngă jhat kơ gơ̆. 5. Ñu tiŏ nao sa čô mkăn, leh anăn phung anăn bi mdjiê gơ̆, leh anăn ngă snăn hŏng lu phung mkăn, đa đa diñu čăm, đa đa diñu bi mdjiê. 6. Êkei anăn mâo knŏng sa čô anak êkei ñu khăp. Ti knhal tuč êkei anăn tiŏ nao gơ̆ kơ diñu, lač: Diñu srăng mpŭ kơ anak êkei kâo. 7. Ƀiădah phung mưn đang boh kriăk ƀâo anăn bi lač hdơ̆ng diñu: Anei yơh jing pô dưn ngăn, bơ drei bi mdjiê hĕ ñu, leh anăn ngăn dưn srăng bha drei. 8. Diñu mă leh anăn bi mdjiê gơ̆, leh anăn dlăm asei mlei gơ̆ ti êngao đang boh kriăk ƀâo. 9. Ya pô đang boh kriăk ƀâo anăn srăng ngă? Ñu srăng hriê bi mdjiê hĕ phung mưn anăn, leh anăn jao đang boh kriăk ƀâo anăn kơ phung mkăn. 10. Diih amâo tuôm dlăng hĕ klei arăng čih: Boh tâo phung mdơ̆ng sang hngah leh, jing hĕ leh boh tâo phŭn ti kkiêng. 11. Klei anei jing klei Khua Yang ngă, leh anăn jing yuôm bhăn ti anăp ală drei. 12. Diñu duah êlan mă čăp Yêsu, ƀiădah diñu huĭ kơ phung lu, kyuadah diñu thâo leh Yêsu blŭ bi hriêng djŏ kơ diñu. Snăn diñu lui Yêsu leh anăn đuĕ nao. Phung Pharisi êmuh kơ hră jia. Êlan 13. Diñu tiŏ nao đa đa phung Pharisi leh anăn phung Hêrôt kơ Yêsu čiăng mâo klei dưi kčŭt hlăm klei gơ̆ blŭ. 14. Diñu hriê lač kơ Yêsu: Ơ Khua Pô Mtô, hmei thâo kơ ih jing sĭt, leh anăn amâo uêñ kơ arăng ôh, kyuadah ih amâo uêñ kơ klei arăng jing ôh, ƀiădah mtô êlan Aê Diê hŏng klei sĭt nik. Bhiăn mơ̆ tuh jia kơ Sêsar amâodah hơăi? 15. Hmei srăng tuh jia mơ̆ amâodah hơăi? Ƀiădah Yêsu thâo leh klei ai ngăm diñu, snăn Yêsu lač kơ diñu: Si ngă diih čiăng lông dlăng kâo? Brei kơ kâo sa asăr prăk đơniê, brei kâo dlăng. 16. Diñu brei kơ Yêsu sa asăr prăk đơniê. Leh anăn Yêsu lač kơ diñu: Hlei pô rup anei leh anăn klei čih anei? Diñu lač kơ Yêsu: Dŏ Sêsar. 17. Yêsu lač kơ diñu: Bi wĭt bĕ kơ Sêsar dŏ Sêsar, leh anăn bi wĭt bĕ kơ Aê Diê dŏ Aê Diê. Diñu dôk bi kngăr kơ klei Yêsu blŭ anăn. Klei êmuh kơ klei kbiă lŏ hdĭp. Êlan 18. Mâo phung Sadusi hriê kơ Yêsu. Phung anăn lač amâo mâo klei kbiă lŏ hdĭp ôh. Diñu êmuh kơ Yêsu snei: 19. Ơ Khua Pô Mtô, Môis čih kơ hmei, tơdah sa čô ayŏng djiê, bi mô̆ gơ̆ ăt dôk hdĭp, amâo mâo anak ôh, adei gơ̆ srăng dôk mô̆ gơ̆, čiăng bi mâo anak kơ ayŏng ñu. 20. Mâo kjuh čô ayŏng adei, ayŏng khua dôk mô̆, ƀiădah gơ̆ djiê hĕ, amâo mâo anak ôh. 21. Adei anăp gơ̆ dôk mnuê leh anăn djiê, amâo mâo anak ôh. Wăt adei tal tlâo msĕ mơh. 22. Snăn jih kjuh čô ayŏng adei anăn amâo mâo anak ôh. Ti knhal tuč mniê anăn djiê msĕ mơh. 23. Hlăm klei bhiăn lŏ hdĭp adei, gơ̆ srăng jing mô̆ kơ hlei pô, kyuadah jih kjuh čô anăn dôk leh gơ̆? 24. Yêsu lač kơ diñu: Amâo djŏ hĕ diih čhuai leh kyuadah diih amâo thâo săng ôh klei čih, kăn thâo săng rei klei myang Aê Diê? 25. Kyuadah tơdah arăng kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê, phung êkei amâo srăng lŏ dôk mô̆ ôh, phung mniê kăn srăng lŏ dôk ung rei, ƀiădah diñu srăng jing msĕ si phung dĭng buăl jăk hlăm adiê. 26. Bi kơ klei phung djiê srăng kbiă lŏ hdĭp, diih amâo tuôm dlăng hĕ hlăm hdruôm hră Môis, anôk blŭ djŏ kơ ƀur pui dôk trơ̆ng, si klei Aê Diê lač kơ ñu: Kâo jing Aê Diê Abraham, Aê Diê Isăk, leh anăn Aê Diê Yakôp? 27. Ñu amâo jing ôh Aê Diê kơ phung djiê, ƀiădah Aê Diê kơ phung hdĭp. Diih čhuai êdi. Klei mtă prŏng. Êlan 28. Mâo sa čô hlăm phung khua čih hră hriê leh anăn hmư̆ klei diñu bi mgăl, leh anăn hmư̆ klei Yêsu lŏ wĭt lač kơ phung Sadusi djŏ leh. Gơ̆ êmuh kơ Yêsu: Ya klei bhiăn jing tal êlâo hĭn kơ jih jang? 29. Yêsu lŏ wĭt lač: Klei bhiăn tal êlâo jing: Hmư̆ bĕ, Ơ phung Israel, Khua Yang Aê Diê drei jing knŏng sa čô. 30. Leh anăn brei ih khăp kơ Khua Yang Aê Diê ih hŏng jih ai tiê, hŏng jih mngăt, hŏng jih klei mĭn, leh anăn hŏng jih ai ktang ih. 31. Anei klei khăp tal dua: Brei ih khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô. Amâo lŏ mâo klei bhiăn prŏng hĭn kơ anăn ôh. 32. Khua čih hră anăn lač kơ Yêsu: Djŏ leh, Khua pô mtô ah, ih lač djŏ leh kơ Aê Diê jing knŏng sa čô, leh anăn amâo lŏ mâo pô mkăn ôh. 33. Leh anăn klei khăp kơ ñu hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, leh anăn hŏng jih ai ktang, leh anăn klei khăp kơ pô riêng gah msĕ si kơ pô jing yuôm hĭn kơ jih jang mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ngă yang. 34. Tơdah Yêsu ƀuh mnuih anăn lŏ wĭt lač hŏng klei knhâo, Yêsu lač kơ ñu: Ih amâo dôk kbưi ôh mơ̆ng ƀuôn ala mtao Aê Diê. Leh klei anăn amâo lŏ mâo sa čô jhŏng êmuh kơ ñu sa klei ôh. Klei êmuh djŏ kơ Krist. Êlan 35. Êjai Yêsu dôk mtô hlăm sang yang Yuđa, ñu lač: Si ngă phung khua čih hră dưi lač kơ Krist jing anak Y-Đawit lĕ? 36. Y-Đawit pô hŏng Mngăt Myang hưn leh: Khua Yang lač kơ Khua Yang kâo, dôk gŭ bĕ tĭng hnuă kâo, tơl kâo dưm phung roh ih ti gŭ jơ̆ng ih. 37. Đawit pô pia kơ gơ̆ Khua Yang, snăn si Krist dưi jing anak êkei Đawit lĕ? Leh anăn phung lu hmư̆ Yêsu hŏng klei hơ̆k mơak. Yêsu brei arăng răng kơ phung khua čih hră. Êlan 38. Êjai Yêsu dôk mtô, ñu lač snei: Răng bĕ kơ phung khua čih hră, diñu khăp hiu hơô ao jhung, leh anăn čiăng kơ arăng kkuh kơ diñu hlăm sang mnia. 39. Diñu ruah anôk jăk hĭn hlăm sang bi kƀĭn Yuđa, leh anăn anôk arăng mpŭ êjai klei ƀơ̆ng huă. 40. Diñu plah mă sang phung mniê djiê ung, leh anăn mgưt hŏng klei wah lač sui, diñu srăng tŭ klei bi kmhal kjham hĭn. Mnơ̆ng mniê djiê ung myơr. Êlan 41. Yêsu dôk gŭ phă anăp hip prăk hlăm sang yang Yuđa, leh anăn dlăng kơ phung lu myơr prăk hlăm hip anăn. Lu phung mdrŏng myơr lu prăk. 42. Leh anăn sa čô mniê djiê ung ƀun ƀin hriê, leh anăn myơr dua asăr jin, jing sa lui. 43. Yêsu iêu phung ƀĭng kna ñu leh anăn lač kơ digơ̆: Sĭt nik kâo lač kơ diih, mniê djiê ung ƀun ƀin anei myơr leh hlăm hip prăk lu hĭn kơ jih jang phung mkăn. 44. Kyuadah jih jang diñu myơr mơ̆ng prăk êbeh diñu, ƀiădah mniê anăn myơr mơ̆ng klei ñu ƀun ƀin jih mnơ̆ng ñu mâo pioh kơ ñu dôk hdĭp. Kdrêč 13. Yêsu hưn sang yang Yuđa srăng rai. Êlan 1. Êjai Yêsu kbiă mơ̆ng sang yang Yuđa, sa čô hlăm phung ƀĭng kna ñu lač: Dlăng bĕ, Ơ khua pô mtô, boh tâo anei leh anăn lu boh sang anei siam. 2. Yêsu lač kơ gơ̆: Ih ƀuh mơ̆ jih jang sang prŏng anei? Arăng amâo srăng lui ôh sa boh tâo dôk ti dlông sa boh tâo mkăn, ƀiădah arăng srăng bi klưh jih. Klei rŭng răng leh anăn klei knap mñai. Êlan 3. Êjai ñu dôk ti čư̆ Ôliwơ phă hŏng sang yang Yuđa, Pêtrôs, Yakơ, Yôhan, leh anăn Andrê êmuh Yêsu hjăn: 4. Hưn kơ hmei bil klei anăn srăng truh, leh anăn ya srăng jing klei bi knăl tơdah jih klei anăn srăng truh? 5. Yêsu dơ̆ng lač kơ diñu: Răng bĕ, đăm brei arăng mplư diih klah đuĕ ôh. 6. Lu mnuih srăng hriê mgưt hŏng anăn kâo, lač, Kâo jing Krist yơh, leh anăn diñu srăng mplư brei lu mnuih klah đuĕ. 7. Leh anăn tơdah diñu hmư̆ ênai klei bi blah giăm leh anăn hmư̆ hing kơ klei bi blah kbưi, đăm rŭng răng ôh. Klei anăn srăng truh, ƀiădah ka truh hruê knhal tuč ôh. 8. Kyuadah sa găp djuê mnuih srăng bi kdơ̆ng hŏng sa găp djuê mnuih mkăn, leh anăn sa boh ƀuôn ala mtao srăng bi kdơ̆ng hŏng sa boh ƀuôn ala mtao mkăn. Srăng mâo klei yơ̆ng lăn ala hlăm lu bĭt anôk, leh anăn srăng mâo lu bliư̆ klei ư̆ êpa. Klei anăn jing knŏng klei mphŭn dơ̆ng kơ klei knap mñai. 9. Ƀiădah răng bĕ kơ diih pô, kyuadah arăng srăng jao diih kơ phung khua phat kđi, leh anăn arăng srăng čăm diih hlăm sang bi kƀĭn Yuđa. Diih srăng dôk ti anăp phung khua čar leh anăn phung mtao kyua kâo, čiăng jing phung hưn ti anăp diñu. 10. Leh anăn êlâo kơ hruê knhal tuč, arăng srăng hưn klei mrâo mrang jăk kơ jih jang găp djuê mnuih. 11. Tơdah arăng atăt ba jao diih kơ klei phat kđi, đăm diih uêñ êlâo ôh kơ ya klei diih srăng blŭ, ƀiădah blŭ bĕ ya klei arăng bi êdah kơ diih ti mmông anăn. Kyuadah amâo djŏ diih pô ôh srăng blŭ, ƀiădah Yang Mngăt Jăk yơh. 12. Ayŏng srăng jao adei ñu pô brei arăng bi mdjiê, leh anăn ama srăng jao anak ñu pô. Phung anak srăng bi kdơ̆ng hŏng amĭ ama diñu, leh anăn brei arăng bi mdjiê hĕ digơ̆. 13. Jih jang mnuih srăng bi êmut kơ diih kyua anăn kâo, ƀiădah hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. klei knap mñai prŏng. Êlan 14. Ƀiădah tơdah diih ƀuh klei bi êmut kheh mdơ̆ng ti anôk amâo bhiăn ngă ôh, brei pô dlăng hră anei thâo săng. Hlăk anăn brei phung dôk hlăm čar Yuđa đuĕ phă čư̆. 15. Đăm brei pô dôk ti dlông čuôr sang trŭn ôh, kăn brei ñu mŭt hlăm sang ñu rei čiăng mă mduĕ dŏ ñu. 16. Leh anăn đăm brei pô dôk hlăm hma wĭt mă ao kpal ñu ôh. 17. Leh anăn knap mñai yơh kơ phung mniê ba tian, leh anăn kơ phung bi mam anak hlăm hruê anăn. 18. Brei diih wah lač čiăng kơ klei anăn amâo truh ôh êjai yan puih. 19. Kyuadah hlăm ênuk anăn srăng mâo klei knap mñai amâo tuôm mâo ôh msĕ snăn mơ̆ng ênuk Aê Diê hrih jih jang mnơ̆ng hlŏng kơ hruê anei, kăn srăng lŏ mâo rei. 20. Leh anăn tơdah Khua Yang amâo bi hrŏ hruê ênuk anăn, amâo mâo sa čô mnuih srăng tlaih ôh. Ƀiădah ñu bi hrŏ leh hruê anăn kyua phung ñu ruah leh. 21. Hlăk anăn tơdah arăng lač kơ diih, "Nĕ tinei Krist," amâodah "Dlăng ñu ti dih," đăm đăo kơ klei anăn ôh. 22. Srăng mâo phung Krist soh leh anăn phung khua pô hưn êlâo soh. Diñu srăng bi êdah klei bi knăl leh anăn klei yuôm bhăn čiăng mplư brei wăt phung Aê Diê ruah leh klah đuĕ tơdah dưi. 23. Ƀiădah răng bĕ, nĕ anei, kâo hưn leh jih klei anăn kơ diih êlâo. Klei Anak Mnuih lŏ hriê. Êlan 24. Ƀiădah hlăm hruê anăn, leh êgao klei knap mñai anăn, yang hruê srăng jing mmăt, leh anăn mlan amâo lŏ mtrang mngač ôh. 25. Jih jang mtŭ srăng lĕ mơ̆ng adiê, leh anăn jih klei myang hlăm phung adiê srăng ktư̆ mgei. 26. Hlăk anăn arăng srăng ƀuh Anak Mnuih hriê ti knam hŏng klei myang prŏng leh anăn klei guh kơang. 27. Leh anăn ñu srăng tiŏ nao phung dĭng buăl jăk leh anăn bi kƀĭn phung Aê Diê ruah leh mơ̆ng pă bĭt kiêng lăn ala, mơ̆ng knhal lăn ala truh kơ knhal adiê. Klei hriăm mơ̆ng ana boh hra. Êlan 28. Brei diih hriăm klei bi hriêng mơ̆ng ana boh hra. Tơdah adhan ñu mda leh anăn dơ̆ng bi knăt, diih thâo yan bhang giăm truh leh. 29. Msĕ snăn mơh, tơdah diih ƀuh jih jang klei anăn truh, diih srăng thâo kơ Anak Mnuih giăm truh leh, ñu dôk ti ƀăng jang leh. 30. Sĭt nik kâo hưn kơ diih, phung mnuih ênuk anăn amâo srăng gao tuč ôh êlâo kơ jih klei anăn truh. 31. Adiê leh anăn lăn ala srăng gao tuč, ƀiădah klei kâo blŭ amâo srăng gao tuč ôh. Amâo mâo pô thâo hruê mmông ôh. Êlan 32. Ƀiădah bi kơ hruê leh anăn mmông anăn, amâo mâo sa čô thâo ôh, wăt phung dĭng buăl jăk hlăm adiê, wăt Anak Mnuih kăn thâo rei, knŏng hjăn Ama thâo. 33. Răng bĕ, dôk kăp dlăng leh anăn wah lač, kyuadah diih amâo thâo hbĭl mmông anăn srăng truh. 34. Klei anăn jing msĕ si sa čô mnuih đuĕ hiu, tơdah ñu kbiă mơ̆ng sang ñu, jao bruă mdê mdê kơ grăp čô phung dĭng buăl ñu, leh anăn mtă kơ pô kiă ƀăng jang dôk kăp dlăng. 35. Snăn dôk kăp dlăng bĕ, kyuadah diih amâo thâo ôh hbĭl khua sang srăng truh, thâodah ti tlam, amâodah ti krah mlam, amâodah ti mnŭ kdjô̆, amâodah ti aguah. 36. Huĭdah ñu truh hĕ bhiâo riâo rit leh anăn ƀuh diih dôk pĭt. 37. Klei kâo lač kơ diih, kâo lač kơ jih jang mơh, dôk kăp dlăng bĕ. Kdrêč 14. Klei trông čhai čiăng bi mdjiê Yêsu. Êlan 1. Ăt dôk dua hruê tơl truh knăm klei găn leh anăn knăm kpŭng amâo mâo kpei. Phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn phung khua čih hră duah êlan dưi mă čăp Yêsu hŏng klei hgăm leh anăn bi mdjiê gơ̆. 2. Kyuadah diñu lač, Đăm ngă ôh êjai hruê knăm, huĭdah phung ƀuôn sang ngă klei rŭng răng. H'Mari trôč êa ƀâo mngưi kơ Yêsu ti ƀuôn Bêthani. Êlan 3. Êjai Yêsu dôk ti ƀuôn Bêthani hlăm sang Simôn pô djŏ phŭng, êjai ñu dôk huă ƀơ̆ng, mâo sa čô mniê djă sa boh giêt ngă hŏng boh tâo siam mâo êa ƀâo mngưi nardơ yuôm snăk. Mniê anăn bi mčah giêt leh anăn hlĭng êa ƀâo mngưi ti dlông boh kŏ Yêsu. 4. Ƀiădah mâo đa đa ăl lač hdơ̆ng diñu: Si ngă bi luč êa ƀâo mngưi msĕ snăn? 5. Kyuadah arăng dưi čhĭ êa ƀâo mngưi anei êbeh kơ 300 đơniê leh anăn bi mbha kơ phung ƀun ƀin. Leh anăn diñu ƀuah mniê anăn. 6. Ƀiădah Yêsu lač: Lui măng ai gơ̆, si ngă diih bi rŭng gơ̆? Gơ̆ ngă klei jăk kơ kâo. 7. Kyuadah diih mâo phung ƀun ƀin mbĭt hŏng diih nanao, leh anăn tơdah diih čiăng, diih dưi ngă klei jăk kơ diñu, ƀiădah kâo amâo srăng dôk mbĭt hŏng diih nanao ôh. 8. Mniê anei ngă tui si gơ̆ dưi, gơ̆ trôč êa ƀâo mngưi ti asei mlei kâo êlâo kơ arăng dơr kâo. 9. Sĭt nik kâo lač kơ diih, ti anôk arăng mtô klei mrâo mrang jăk tar ƀar lăn ala, arăng srăng yăl dliê bi hdơr klei mniê anei ngă leh. Yuđas trông čhai lhiăr kơ Yêsu. Êlan 10. Leh anăn Yuđas Iskariôt, jing sa čô hlăm phung 12 čô ƀĭng kna, nao kơ phung knơ̆ng khua ngă yang, čiăng lhiăr jao Yêsu kơ diñu. 11. Tơdah diñu hmư̆ klei anăn, diñu hơ̆k mơak leh anăn ƀuăn brei prăk kơ Yuđas. Snăn Yuđas duah hruê găl dưi jao gơ̆. Yêsu ƀơ̆ng klei găn mbĭt hŏng phung ƀĭng kna. Êlan 12. Hruê tal sa hlăm knăm ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei, hruê arăng koh bi mdjiê êđai biăp klei găn, phung ƀĭng kna lač kơ Yêsu: Ti anôk ih čiăng hmei nao mkra brei ih ƀơ̆ng klei găn lĕ? 13. Ñu tiŏ nao dua čô ƀĭng kna ñu leh anăn lač kơ digơ̆: Nao bĕ kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn diih srăng tuôm hŏng sa čô êkei pŭ sa boh êbŭ êa, tui hlue gơ̆. 14. Leh anăn ti sang ñu mŭt, brei diih lač kơ pô sang anăn: Khua pô mtô lač: Ti adŭ kâo srăng ƀơ̆ng klei găn mbĭt hŏng phung ƀĭng kna kâo? 15. Mnuih anăn srăng ktrâo brei kơ diih sa boh adŭ prŏng ti tal dlông arăng mprăp mkra brei leh. Ti anôk anăn brei diih mkra kơ drei. 16. Phung ƀĭng kna anăn nao kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn ƀuh jih jang mnơ̆ng tui si Yêsu lač leh kơ diñu. Leh anăn diñu mkra klei găn. 17. Tơdah adiê tlam leh, Yêsu hriê mbĭt hŏng phung 12 čô. 18. Êjai diñu dôk huă ƀơ̆ng, Yêsu lač: Sĭt nik kâo lač kơ diih, sa čô hlăm phung diih srăng lhiăr kơ kâo, pô anăn dôk huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng kâo. 19. Diñu dơ̆ng ênguôt, leh anăn sa čô sa čô diñu lač kơ Yêsu: Amâo djŏ jing kâo ôh hĕ? Djŏ mơh hĕ? 20. Yêsu lač kơ diñu: Pô anăn jing sa čô hlăm phung 12 čô, pô dưm kngan ñu hlăm jam mbĭt hŏng kâo. 21. Kyuadah Anak Mnuih srăng djiê tui si arăng čih leh djŏ kơ ñu, ƀiădah knap mñai yơh kơ pô lhiăr kơ Anak Mnuih. Jăk hĭn arăng amâo tuôm kkiêng ôh kơ pô anăn. Klei ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr. Êlan 22. Êjai diñu dôk huă ƀơ̆ng, Yêsu mă kpŭng wah lač klei bi mni, kjoh kpŭng anăn leh anăn brei kơ digơ̆, leh anăn lač: Mă bĕ, anei jing asei mlei kâo. 23. Leh anăn ñu mă kčok, leh wah lač klei bi mni, ñu brei kčok anăn kơ digơ̆, leh anăn jih jang digơ̆ mnăm. 24. Yêsu lač kơ digơ̆: Anei jing êrah kâo, êrah kơ klei bi mguôp tuh brei kơ lu mnuih. 25. Sĭt nik kâo lač kơ diih, kâo amâo srăng lŏ mnăm ôh êa boh kriăk ƀâo tơl hruê kâo srăng mnăm êa boh kriăk ƀâo mrâo hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. 26. Leh diñu mmuñ sa klei, diñu kbiă nao kơ čư̆ Ôliwơ. Yêsu hưn êlâo klei Pêtrôs srăng hngah kơ ñu. Êlan 27. Yêsu lač kơ diñu: Jih jang diih srăng êran đuĕ lui kâo, kyuadah arăng čih leh: Kâo srăng čăm mgăt biăp, leh anăn jih jang biăp srăng klah đuĕ mdê mdê. 28. Ƀiădah leh arăng bi kbiă lŏ hdĭp kâo, kâo srăng nao êlâo kơ diih kơ čar Galilê. 29. Pêtrôs lač kơ ñu: Wăt tơdah jih jang diñu srăng lui ih, kâo amâo srăng lui ôh. 30. Yêsu lač kơ gơ̆: Sĭt nik kâo lač kơ ih, mlam anei yơh, êlâo kơ mnŭ knô kdjô dua bliư̆, ih srăng hngah kơ kâo tlâo bliư̆. 31. Ƀiădah Pêtrôs lač hŏng klei ktang: Tơdah kâo srăng djiê mbĭt hŏng ih dưn, kâo amâo srăng hngah kơ ih ôh. Leh anăn jih jang diñu lač klei msĕ. Yêsu wah lač hlăm war mnga Gêtsêmanê. Êlan 32. Diñu nao kơ anôk arăng pia Gêtsêmanê, leh anăn Yêsu lač kơ phung ƀĭng kna ñu: Dôk gŭ bĕ tinei, êjai kâo wah lač. 33. Leh anăn ñu jak ba Pêtrôs, Yakơ, leh anăn Yôhan nao mbĭt hŏng ñu. Leh anăn ñu dơ̆ng mâo klei ênguôt prŏng leh anăn klei rŭng răng. 34. Ñu lač kơ digơ̆: Mngăt kâo ênguôt snăk tơl čiăng djiê. Dôk tinei leh anăn kăp răng bĕ. 35. Ñu nao kbưi ƀiă, klăm asei mlei ti lăn, leh anăn wah lač, čiăng kơ tơdah dưi mmông anăn amâo truh kơ ñu ôh. 36. Leh anăn ñu lač: Aba, Ơ Ama ơi, jih jang mnơ̆ng ih dưi ngă sơăi, mă mđuĕ hĕ kčok anei mơ̆ng kâo. Ƀiădah amâo djŏ tui si klei kâo čiăng ôh, ƀiădah tui si klei ih pô čiăng. 37. Leh anăn ñu lŏ hriê kơ phung ƀĭng kna, ƀuh digơ̆ dôk pĭt, ñu lač kơ Pêtrôs: Ơ Simôn, ih dôk pĭt hĕ? Ih amâo dưi hĕ dôk kăp răng sa mmông? 38. Brei diih kăp răng bĕ leh anăn wah lač, čiăng kơ diih amâo lĕ hlăm klei mplư ôh. Mngăt čiăng snăk, ƀiădah kđeh jing awăt. 39. Yêsu lŏ nao leh anăn wah lač klei msĕ si êlâo. 40. Leh anăn ñu lŏ hriê leh anăn ƀuh phung ƀĭng kna ăt dôk pĭt, kyuadah digơ̆ čiăng pĭt snăk, leh anăn digơ̆ amâo thâo ôh ya klei lŏ wĭt lač kơ Yêsu. 41. Ñu lŏ hriê tal tlâo leh anăn lač kơ digơ̆: Diih ăt dôk pĭt leh anăn dôk mdei mơ̆? Man leh, mmông truh leh, arăng lhiăr jao Anak Mnuih hlăm kngan phung soh. 42. Kgŭ nao bĕ drei, nĕ anei pô lhiăr kơ kâo dơ̆ng truh leh. Arăng mă čăp Yêsu. Êlan 43. Bhiâo hin êjai Yêsu ăt dôk blŭ, Yuđas, sa čô hlăm phung 12 čô, hriê mbĭt hŏng sa phung lu djă đao gưm, leh anăn giê mơ̆ng phung knơ̆ng khua ngă yang, phung khua čih hră, leh anăn phung khua mduôn. 44. Pô lhiăr brei leh sa klei bi knăl lač: Pô kâo srăng čŭm ñu yơh anăn. Čăp ñu leh anăn atăt ba ñu bi truh. 45. Tơdah Yuđas truh, gơ̆ nao kơ Yêsu mtam leh anăn lač: Ơ Khua Pô Mtô, leh anăn čŭm Yêsu. 46. Phung anăn mă čăp Yêsu. 47. Ƀiădah sa čô dôk giăm suê̆ đao gưm ñu leh anăn koh sa čô dĭng buăl khua ngă yang prŏng djŏ ti knga gơ̆ tơl tloh. 48. Yêsu lač kơ phung anăn: Djŏ mơ̆ diih hriê djă đao gưm leh anăn giê čiăng mă čăp kâo msĕ si sa čô knĕ? 49. Grăp hruê kâo dôk mbĭt hŏng diih mtô hlăm sang yang Yuđa, ƀiădah diih amâo mă čăp kâo ôh. Ƀiădah brei bi sĭt klei arăng čih leh. 50. Leh anăn jih jang phung ƀĭng kna lui Yêsu leh anăn êran đuĕ. 51. Mâo sa čô êkei hlăk ai tui hlue Yêsu, guêč knŏng sa blah čhiăm kbuă. 52. Diñu mă êkei anăn, ƀiădah gơ̆ lui hĕ čhiăm kbuă anăn leh anăn êran đuĕ asei lưng. Yêsu ti anăp phung khua phat kđi. Êlan 53. Diñu atăt ba Yêsu kơ khua ngă yang prŏng, jih jang phung knơ̆ng khua ngă yang, phung khua mduôn, leh anăn phung khua čih hră bi kƀĭn mbĭt. 54. Pêtrôs tui hlue Yêsu mơ̆ng kbưi mŭt hlăm wăl sang khua ngă yang prŏng. Ñu dôk gŭ mbĭt hŏng phung kahan gak leh anăn mdang pui tinăn. 55. Phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn jih jang phung khua phat kđi duah klei kčŭt kơ Yêsu čiăng bi mdjiê gơ̆, ƀiădah diñu amâo ƀuh ôh. 56. Kyuadah lu mnuih kčŭt mčeh kơ Yêsu, ƀiădah klei digơ̆ mčeh anăn amâo msĕ ôh. 57. Mâo đa đa kgŭ dơ̆ng leh anăn mčeh kơ Yêsu lač. 58. Hmei hmư̆ leh ñu lač, Kâo srăng bi rai hĕ sang yang Yuđa anei kngan mnuih ngă, leh anăn hlăm tlâo hruê kâo srăng lŏ mdơ̆ng sa boh sang yang mkăn, amâo djŏ kngan mnuih ngă ôh. 59. Ƀiădah wăt klei digơ̆ hưn amâo jing msĕ ôh. 60. Khua ngă yang prŏng kgŭ dơ̆ng ti krah leh anăn êmuh Yêsu: Ih amâo mâo klei lŏ wĭt lač hĕ? Ya klei phung anei kčŭt kơ ih? 61. Ƀiădah Yêsu dôk ñăt amâo lŏ wĭt lač ôh. Lŏ sa blư̆ khua ngă yang prŏng êmuh kơ Yêsu: Ih jing Yang Krist, Anak Aê Diê, năng kơ arăng hơêč hmưi mơ̆? 62. Yêsu lač: Kâo gơ̆ yơh, leh anăn diih srăng ƀuh Anak Mnuih dôk gŭ tĭng hnuă kơ Pô Myang, leh anăn lŏ hriê ti knam hlăm adiê. 63. Khua ngă yang prŏng hiêk ao jhung ñu, leh anăn lač: Ya drei lŏ čiăng kơ phung hưn? 64. Diih hmư̆ leh klei ñu blŭ mgao hŏng Aê Diê, ya klei diih mĭn? Jih jang diñu phat kđi Yêsu jing năng kơ klei djiê. 65. Đa đa dơ̆ng kčuh êa bah kơ gơ̆, guôm ƀô̆ mta gơ̆, tŭk gơ̆ leh anăn lač: Hưn êlâo bĕ! Leh anăn phung kahan kiă mă pah miêng gơ̆. Pêtrôs hngah kơ Yêsu. Êlan 66. Êjai Pêtrôs dôk anôk ti gŭ hlăm wăl sang, sa čô dĭng buăl mniê khua ngă yang prŏng hriê. 67. Êjai Pêtrôs dôk mdang pui, mniê anăn dlăng kơ ñu leh anăn lač: Ih msĕ mơh dôk leh mbĭt hŏng Yêsu ƀuôn Nasaret. 68. Ƀiădah Pêtrôs hngah klei anăn leh anăn lač: Kâo amâo thâo ôh, kăn thâo săng rei ya klei ih lač anăn. Pêtrôs kbiă nao kơ ƀăng jang, hlăk anăn sa drei mnŭ knô kdjô̆. 69. Dĭng buăl mniê anăn lŏ ƀuh ñu leh anăn lŏ dơ̆ng lač kơ phung mnuih dôk giăm: Êkei anei jing sa čô hlăm phung diñu. 70. Ƀiădah Pêtrôs lŏ hngah klei anăn. Ƀiă riă tinăn phung dôk giăm lač kơ Pêtrôs: Sĭt nik ih jing sa čô hlăm phung anăn kyuadah ih jing mnuih čar Galilê. 71. Ƀiădah Pêtrôs dơ̆ng akâo klei tăm pah kơ ñu pô leh anăn kat asei: Kâo amâo thâo kral ôh mnuih diih lač anăn. 72. Bhiâo riâo rit mnŭ knô kdjô̆ tal dua, Pêtrôs hdơr kơ klei Yêsu lač leh kơ ñu: Êlâo kơ mnŭ knô kdjô̆ tal dua ih srăng hngah kơ kâo tlâo bliư̆. Leh anăn ñu hƀrơ̆k hdơr kơ klei anăn ñu hia. Kdrêč 15. Yêsu ti anăp aê Pilat. Êlan 1. Tơdah truh aguah, phung knơ̆ng khua ngă yang, phung khua mduôn, phung khua čih hră, leh anăn jih jang phung khua phat kđi bi trông čhai, diñu kă Yêsu leh anăn atăt ba jao gơ̆ kơ aê Pilat. 2. Aê Pilat êmuh kơ Yêsu: Ih jing mtao phung Yuđa mơ̆? Yêsu lŏ wĭt lač kơ ñu: Ơ, tui si ih lač leh klei anăn. 3. Leh anăn phung knơ̆ng khua ngă yang kčŭt kơ Yêsu lu mta klei. 4. Aê Pilat lŏ êmuh kơ Yêsu: Ih amâo lŏ wĭt lač ôh hĕ? Dlăng bĕ, klei diñu kčŭt kơ ih lu snăk. 5. Ƀiădah Yêsu amâo lŏ wĭt lač ôh, snăn aê Pilat bi kngăr. Aê Pilat blŭ kđi brei bi mdjiê Yêsu. Êlan 6. Grăp hruê knăm, aê Pilat bhiăn pŏk kơ diñu sa čô mnă hlei pô diñu akâo. 7. Hlăm phung bi kdơ̆ng arăng krư̆ leh, mâo sa čô mnuih anăn gơ̆ Barnabas, bi mdjiê mnuih êjai mâo klei bi kdơ̆ng anăn. 8. Phung lu hriê dơ̆ng akâo kơ aê Pilat brei ñu ngă msĕ si ñu khăng ngă. 9. Aê Pilat lŏ wĭt lač kơ diñu: Diih čiăng mơ̆ kâo phưi kơ diih mtao phung Yuđa? 10. Kyuadah ñu thâo leh kơ phung knơ̆ng khua ngă yang jao Yêsu leh kyua klei nač. 11. Ƀiădah phung knơ̆ng khua ngă yang mčhur phung lu čiăng kơ aê Pilat pŏk Barnabas kơ diñu hrô kơ Yêsu. 12. Leh anăn aê Pilat lŏ lač kơ diñu: Snăn ya kâo srăng ngă hŏng mnuih pô diih pia mtao phung Yuđa? 13. Leh anăn diñu lŏ ur: Pơ̆ng hĕ ñu ti kyâo bi kal. 14. Aê Pilat lač kơ diñu: Si ngă, ya klei jhat ñu ngă leh? Ƀiădah diñu ur ktang hĭn êjai: Pơ̆ng hĕ ñu ti kyâo bi kal. 15. Snăn kyua Aê Pilat čiăng bi mơak kơ phung lu anăn, ñu pŏk Barabas kơ diñu, leh ñu brei arăng čăm Yêsu hŏng giê, ñu jao Yêsu brei arăng pơ̆ng ti kyâo bi kal. Phung kahan mưč kơ Yêsu. Êlan 16. Phung kahan atăt Yêsu mŭt hlăm sang khua čar, si tô hmô sang phat kđi, leh anăn diñu iêu bi kƀĭn jih jang êpul kahan mđrăm mbĭt. 17. Diñu bi hơô ao hrah jŭ kơ Yêsu, leh anăn diñu mñam sa boh đuôn mtao êruê, leh anăn bi mđua ti boh kŏ gơ̆. 18. Diñu dơ̆ng kkuh kơ gơ̆: Kkuh kơ ih, Ơ Mtao phung Yuđa. 19. Diñu čăm boh kŏ gơ̆ hŏng giê mbô, kčuh êa bah ti gơ̆, leh anăn čuôn kơŭt kkuh kơ gơ̆. 20. Leh diñu mưč kơ gơ̆, diñu toh hĕ ao hrah jŭ, lŏ bi hơô ao gơ̆ pô, leh anăn diñu atăt ba gơ̆ čiăng pơ̆ng ti kyâo bi kal. Arăng pơ̆ng Yêsu ti kyâo bi kal. Êlan 21. Mâo sa čô mnuih anăn gơ̆ Simôn mơ̆ng čar Siren, ama Alêksandơ leh anăn Rufus, hriê mơ̆ng êngao ƀuôn găn tinăn. Diñu mgô̆ gơ̆ klam kyâo bi kal Yêsu. 22. Diñu atăt ba Yêsu kơ anôk arăng pia Gôlgôtha, si tô hmô anôk klang kŏ. 23. Diñu myơr brei Yêsu mnăm êa boh kriăk ƀâo bi lŭk hŏng êa drao phĭ ƀâo mngưi, ƀiădah gơ̆ amâo mnăm ôh. 24. Diñu pơ̆ng gơ̆ ti kyâo bi kal, leh anăn bi mbha čhiăm ao gơ̆ hdơ̆ng diñu hŏng klei mđăo, čiăng bi thâo ya grăp čô srăng mă. 25. Ti mmông tal tlâo diñu pơ̆ng Yêsu ti kyâo bi kal. 26. Arăng čih klei phat kđi kơ gơ̆ snei: Mtao kơ phung Yuđa. 27. Diñu pơ̆ng ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Yêsu dua čô mnuih knĕ, sa čô tĭng hnuă, sa čô tĭng điâo Yêsu. 28. Snăn bi sĭt klei arăng čih leh snei: Arăng yap ñu mbĭt hŏng phung soh. 29. Phung găn tinăn mưč kơ Yêsu, kteh kŏ leh anăn lač: Aha, Ơ pô čiăng bi rai sang yang Yuđa, leh anăn lŏ mdơ̆ng gơ̆ hlăm tlâo hruê. 30. Bi mtlaih bĕ ih pô, leh anăn trŭn mơ̆ng kyâo bi kal. 31. Phung knơ̆ng khua ngă yang mbĭt hŏng phung khua čih hră msĕ mơh mưč kơ Yêsu êjai lač hdơ̆ng diñu snei: Ñu bi mtlaih leh phung mkăn, ƀiădah ñu amâo dưi bi mtlaih ñu pô ôh. 32. Brei Krist, Mtao phung Israel, trŭn ară anei mơ̆ng kyâo bi kal, čiăng kơ drei dưi ƀuh leh anăn đăo. Phung arăng pơ̆ng ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Yêsu dlao wač kơ ñu msĕ mơh. Yêsu djiê. Êlan 33. Tơdah truh leh mmông tal năm, mâo klei mmăt tar ƀar čar tơl mmông tal 9. 34. Ti mmông tal 9, Yêsu ur kraih ktang: Êli, Êli, lama sabaktani? Si tô hmô: Ơ Aê Diê kâo, Ơ Aê Diê kâo, si ngă ih lui hĕ kâo? 35. Đa đa hlăm phung dôk giăm tinăn hmư̆ klei anăn leh anăn lač: Nĕ anei, ñu iêu Êli. 36. Mâo sa čô mnuih êran nao mă djao đut hlăm êa msăm kă ti sa ƀĕ giê mbô myơr brei Yêsu mnăm leh anăn lač: Guôn bĕ, brei drei kăp dlăng, thâodah Êli srăng hriê bi mtrŭn ñu. 37. Leh anăn Yêsu ur kraih ktang leh anăn tuč êwa. 38. Leh anăn čhiăm păng hlăm sang yang Yuđa kơhiêk mdua mơ̆ng dlông truh ti gŭ. 39. Tơdah khua kahan dôk phă anăp Yêsu hmư̆ si klei gơ̆ ur leh anăn ƀuh gơ̆ tuč êwa, ñu lač: Sĭt nik êkei anei jing Anak Aê Diê. 40. Mâo mơh phung mniê dôk dlăng mơ̆ng kbưi, hlăm phung anăn mâo H'Mari Madala, H'Mari amĭ Yakơ điêt, leh anăn Yôsê mbĭt hŏng Salômê. 41. Tlâo čô anei hlue leh Yêsu hlăm čar Galilê leh anăn mă bruă kơ ñu. Msĕ mơh mâo lu phung mniê mkăn hriê mbĭt hŏng Yêsu kơ ƀuôn Yêrusalem. Klei arăng dơr Yêsu. Êlan 42. Tơdah adiê tlam leh, kyuadah jih hruê mkra klei găn, si tô hmô, hruê êlâo kơ hruê sabat. 43. Yôsep ƀuôn Arimathê jing sa čô hlăm phung khua phat kđi arăng mpŭ, ñu pô mơh jing pô čang guôn kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, jhŏng nao kơ aê Pilat leh anăn akâo asei mlei Yêsu. 44. Ƀiădah aê Pilat bi kngăr kyua Yêsu djăl djiê snăn, ñu iêu khua kahan leh anăn êmuh kơ gơ̆ thâodah Yêsu djiê leh sui. 45. Leh ñu thâo sĭt Yêsu djiê leh tui si khua kahan hưn, ñu brei asei mlei gơ̆ kơ Yôsep. 46. Yôsep blei sa blah čhiăm kbuă mtrŭn asei mlei Yêsu, păn hruôm gơ̆ hŏng čhiăm kbuă anăn, leh anăn bi mđih gơ̆ hlăm msat arăng ƀuh leh hlăm boh tâo, leh anăn ñu bi klŭng boh tâo ti mbah ƀăng msat. 47. H'Mari Magdala leh anăn H'Mari amĭ Yôsê ƀuh anôk arăng bi mđih leh Yêsu. Kdrêč 16. Klei Yêsu kbiă lŏ hdĭp. Êlan 1. Tơdah hruê sabat êgao leh, H'Mari Magdala, H'Mari amĭ Yakơ, leh anăn H'Salômê blei êa ƀâo mngưi čiăng nao mia asei mlei Yêsu. 2. Hruê tal sa hlăm hruê kăm anăn ưm snăk diñu nao kơ msat tơdah yang hruê mrâo ƀlĕ. 3. Leh anăn diñu bi lač hdơ̆ng diñu: Hlei pô srăng bi klŭng brei kơ drei boh tâo mơ̆ng ƀăng msat? 4. Diñu ngưr dlăng leh anăn ƀuh arăng bi klŭng leh boh tâo mơ̆ng ƀăng msat, kyuadah boh tâo anăn prŏng snăk. 5. Êjai diñu mŭt hlăm msat, diñu ƀuh sa čô êkei hlăk ai dôk gŭ tĭng hnuă, gơ̆ hơô ao jhung kô̆, leh anăn diñu bi kngăr. 6. Leh anăn gơ̆ lač kơ diñu: Đăm bi kngăr ôh, diih duah Yêsu ƀuôn Nasaret, pô arăng pơ̆ng leh ti kyâo bi kal. Ñu kbiă lŏ hdĭp leh, ñu amâo dôk tinei ôh. Nĕ anei anôk arăng mđih ñu. 7. Ƀiădah nao hưn bĕ kơ phung ƀĭng kna ñu leh anăn kơ Pêtrôs: Yêsu nao êlâo kơ diih kơ čar Galilê, tinăn diih srăng ƀuh ñu, msĕ si ñu hưn leh êlâo kơ diih. 8. Leh anăn diñu kbiă mơ̆ng msat mtam, leh anăn êran đuĕ, kyuadah diñu ktư̆ asei mlei leh anăn bi kngăr, leh anăn diñu amâo hưn kơ arăng ôh kyuadah diñu huĭ. Yêsu bi êdah kơ H'Mari Magdala. Êlan 9. Leh Yêsu kbiă lŏ hdĭp aguah ưm hruê tal sa hlăm hruê kăm anăn, ñu bi êdah ñu pô tal êlâo hĭn kơ H'Mari Magdala. Mơ̆ng mniê anăn Yêsu suôt leh kjuh čô yang jhat. 10. H'Mari Magdala nao hưn klei anăn kơ phung dôk leh mbĭt hŏng Yêsu êjai digơ̆ kơŭ kyăm leh anăn čŏk hia. 11. Ƀiădah tơdah digơ̆ hmư̆ leh kơ Yêsu kbiă lŏ hdĭp leh anăn mniê anăn ƀuh leh Yêsu, digơ̆ amâo đăo ôh kơ klei anăn. Yêsu bi êdah kơ dua čô ƀĭng kna. Êlan 12. Leh klei anăn Yêsu lŏ bi êdah ñu pô hŏng rup mkăn kơ dua čô phung ƀĭng kna êjai diñu êbat nao ti êngao ƀuôn. 13. Dua čô anăn lŏ wĭt hưn klei anăn kơ phung ƀĭng kna mkăn, ƀiădah digơ̆ amâo đăo ôh kơ klei diñu hưn. Yêsu bi êdah kơ phung 11 čô. 14. Êdei tinăn Yêsu lŏ bi êdah gơ̆ pô kơ phung 11 čô êjai diñu dôk huă ƀơ̆ng. Yêsu ƀuah diñu kyua klei diñu amâo đăo, leh anăn kyua ai tiê diñu khăng, kyuadah diñu amâo đăo ôh kơ phung ƀuh gơ̆ leh gơ̆ kbiă lŏ hdĭp. 15. Leh anăn Yêsu lač kơ diñu: Nao bĕ tar ƀar lăn ala, leh anăn mtô klei mrâo mrang jăk kơ jih jang găp djuê mnuih. 16. Hlei pô đăo leh anăn tŭ klei ƀaptem srăng tlaih, Ƀiădah hlei pô amâo đăo ôh srăng tŭ klei bi kmhal. 17. Leh anăn arăng srăng brei klei bi knăl anei kơ phung đăo: hlăm anăn kâo diñu srăng suôt phung yang jhat, diñu srăng blŭ klei tue. 18. Diñu srăng djă ala, leh anăn tơdah diñu mnăm êa kêč kam, diñu amâo srăng ruă ôh. Diñu srăng bă kngan ti mnuih ruă duam, leh anăn digơ̆ srăng hlao. Yêsu đĭ wĭt kơ adiê. Êlan 19. Snăn leh Khua Yang Yêsu blŭ leh kơ diñu, arăng pŭ ba gơ̆ phă adiê, leh anăn gơ̆ dôk gŭ tĭng hnuă kơ Aê Diê. 20. Leh anăn diñu nao hiu mtô tar ƀar êjai Khua Yang mă bruă mbĭt hŏng diñu, leh anăn bi sĭt klei diñu mtô hŏng klei bi knăl.